Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jangan lupa saksikan dakwah terbaru Teungku Wahid. Like, comment, subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meununggu. Jadi beungoh uroe raya meunan lheueh seumayang uroe raya bak rumoh Pak Geuchik ilée inan meutamon ini nyan teugom Pak Geuchik lakée meu'ah bak Pak Geuchik, Pak Geuchik. Neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, kadang na roh kuteunak-teunak droeneuh. Ya, seuôt blah radeh ikée nyang watée peuék Pak Geuchik watée neuék droeneuh uroe nyan nyang bantu ikée teuh dudoe nyang teunak pih ikée, ikée rab, meukuboh-kuboh ya bah teunak droeneuh Pak Geuchik. Neupeumeu'ah Pak Geuchik, geutôi Pak Geuchik, kah peubuet mat laén. Ha, watée meukeue ikée, toh rukok saboh bungkôh, teuh meulikot ikée, cit lagée rinso teubiet lam babah ka teunak ikée. Nyang keuhom Pak Geuchik, nyoe beungoh uroe raya bék neuingat lé, tanyan Pak Geuchik, oh, neupeumeu'ah ku Pak Geuchik, ka keuh meunyoe kheun Pak Geuchik, ka kupeumeu'ah, nyang keu ukeue bék lé, nyang keuhom Pak Geuchik, hana kutu'oh lom, kadang ukeue lom, uroe raya ukeue kujak lom. Lakée meu'ah. Teubiet bak Pak Geuchik ramé-ramé, jak bak Teungku Imum, nyang trok bak Teungku Imum pih lagée haba nyan sira jak ba seudeukah-seudeukah, Teungku Imum gasien ba seudeukah, nyang ba saka, nyang ba kupi, jak bak rumoh Teungku Imum. Ureueng inong sira geujak geuba loyang, geuba prét, geuba macam-macam lah, boh-boh usen keunan trok keunan. Teungku Imum lagée haba nyan neupeumeu'ah lôn Teungku Imum malam uroe raya baroesa. Mbak beuklam Teungku Imum. Na ku-eu droeneuh neupuwoe breueh lam guni, kupeugah droeneuh neupuwoe breueh fitrah. Geuseuôt Teungku Imum, impék ka eu guni, guni sagai raya, breueh dua aré dalam. Nyan pih kon ata lôn, ata mak ku sampéng, yue puwoe bak lôn, kée cit sapeue ata na. Ikée 20 malam kudong-kudong kumeuteraweh, han sapeue. Ilôn meusi meulinggai ku malam nyoe, meusi malam nyoe meulinggai. Hana meusi-meusi Teungku, beumeulinggai ju, jeuet cit. Meusi meulinggai nyoe meusi sabab kadang hai tem meulinggai. Meunyoe meulinggai lôn malam nyoe i Sungai Paoh, meunyoe jeuet kubu lôn keunan lam dayah Darul Huda, bék neupuwoe manyét lôn, neupeugah mantong gampông, Teungku Wahid ka meulinggai. Hana payah puwoe, manyét-manyét bék puwoe. Meunyoe moto, moto neupuwoe siat Pak Geuchik beuh, meunyoe jih moto neupuwoe, lôn bék neupuwoe. Lôn hinan neuseumiyueb, meunyoe jeuet seumiyueb, seumiyueb lam dayah hinan. Dayah Darul Huda, sampéng Abi hinan, Abi Usman Basyah, gurée lôn. Ha, tapi meunyoe jeuet seumiyueb inan, meunyoe han jeuet seumiyueb inan, kée neupuwoe. Nyoe jak seumiyueb-seumiyueb inan Sungai Paoh, inan tapa-tapa ngon awaknyan bék kée, kée gai gampông droe, kutong ngon meuseujid. Ilôn pakon meulinggai lôn, meunyoe meulinggai Sungai Paoh lôn yue tanom lam i Darul Huda sampéng Abi lôn nyan reuncana. Teukeudeh man rabbuka abi, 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 abi. Nyan lôn nyan. Nanti makam nyoe tanom inan jeuet lôn, nyoe tanom inan, laén thok dong, mang tanyong inan bak kubu nyan droe ku. Man rabbuka ho ku. Kutanyong nyan, nyan roh kutunyok meuteuntèe nyan, cit agen tabu-tabu geutôi malaikat nyan ka hék kupoh jih nyoe reuncana keuneuk poh. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amma ba'du, pujoe beserta syukur Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, sunggoh geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Kareuna Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Otomatis meunyoe hana Nabi Muhammad, hana donya nyoe. Ban hana donya nyoe, hana asoe donya. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Otomatis geutanyoe pih hana. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keu geuboh nan iman, itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi geutanyoe, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Dudoe nibak nyan, barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan. Bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Seulaweuet teuiréng saleuem, saban sabe hana pri-pri. Geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurée-gurée banbandum, Abu Walid, Abi, Abiya, pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid di Sungai Pauh beserta imam dusun dan imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta keluarga, juga kepada seluruh aparat desanya, lorong, LKMD-nya, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, juga kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsa nyang ka hadir, juga kepada panitia dakwah, dan juga kepada na lôn tuan deungoe bunoe na ureuëng meuhajat sang dakwah malam nyoe geupeugah. Mungkin na geuhnyan i luwa nanggroe, hajat geupeuduek dakwah. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, dakwah malam nyoe geutanyoe termasuk dalam dakwah aneh. Aneh dakwah. Meunoe aneh dakwah, biasa geutanyoe di Aceh tapeugét dakwah berkaitan dengan buleuen. Buleuen nyang menyangkut dengan sejarah. Meusi Maulud, otomatis geutanyoe tadakwah cerita tentang lahir Nabi, wafat Nabi, atau perjuangan yang menyangkut dengan akhlak Nabi. Alèh nyan biasa habéh Maulud, na, lheueh Maulud na Isra dan Mi'raj. Pasti dakwah geutanyoe berkaitan dengan jak cok seumayang perjalanan Nabi dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Alèh nyan biasa lom geutanyoe tapeugét dakwah Muharram. Muharram nyan menyangkut dengan hijrah Nabi. Berangkat Nabi dari kota Mekah menuju kota Madinah. Alèh nyan biasa lom dakwah geutanyoe Nisfu Sya'ban. Otomatis geutanyoe tacerita tentang Nisfu Sya'ban. Meunyoe lam Ramadan, otomatis dakwah geutanyoe menyangkut dengan nuzul Quran atau berkaitan dengan Lailatul Qadar dan sebagainya. Tapi dakwah malam nyoe geutanyoe nyoe taneuk peugah keu Maulud treb that mantong. Taneuk peugah keu Isra Mi'raj, hana mungkin, ka kon buleuen droe. Taneuk peugah keu hijrah Nabi, Muharram, habéh uroe raya haji keudeh. Nyoe taneuk peugah keu puasa, ai tanyoe ka uroe raya. Nyoe keuh hana tateupeue peugah, nyoe hana meunyangkot sapeue. Taneuk peugah masalah teut bolu ngon keukarah, nyan pih ka habéh. Puta teuma dakwah nyoe keuh hana meupeue. Lam hana meupeue dakwah nyoe takot lagée lagu Johnny Iskandar jameun. Ikheun lé Johnny Iskandar, "Neng, ayo Neng, ayo kita kawin-kawinan." Daripada kawin beneran ni peugah, nyan kawin-kawinan. Bah sampai iboh nan lagu judul-judulan karena hana mampu judul. Tanyoe dakwah tanyoe malam nyoe pi alamat dakwah lah dakwah judul-judulan. Sehingga bék hana meupeue boh nan, boh teuk nan malam nyoe sebagaimana geukheun lé protokol dakwah tanyoe malam nyoe judul jih halal bihalal. Halal bihalal nyan nyang na di Arab. Di Arab nyan watée tajak mubloe meusti takheun tatanyong, "Ya akhi, kam rial?" Hai syara lôn padum péng. Ijaweueb lé awak Arab, "10 rial, 10 rial." Meusti 10 rial nyan nyoe basa tanyoe 35 ribée. Talakée bak jih 5 rial, 5 rial tapeugah siteungoh talakée. Ha, iseuôt lé awak Arab, halal ipeugah. Nyan meunyoe halal, berarti halal, halal tatanyong, halal iseuôt jeuet cok, nyan halal bihalal. Na sipeue teuk di Arab, halal bil haram. Tatanyong halal, haram iseuôt, hanjeuet, nyan hanjeuet cok. Berarti halal bil haram. Meunyoe meunan bak geutanyoe malam nyoe taboh nan dakwah halal bihalal. Peue makna halal bihalal? Si halal aneuk teungku halal. Artinya saling halal menghalalkan, meu'ah meumeu'ah. Sebenarnya bahasa halal bihalal nyoe, nyoe keuh nyang bahasa jih mohon maaf lahir dan batin. Nyan beutôi halal bihalal. Kebanyakan uroe nyoe ituléh watée uroe raya, tuléh melalui WA, melalui Facebook ureuëng di inbox, melalui SMS ituléh atau ituléh bak spanduk nyang le ituléh, peue ta ituléh. Minal aidin wal faizin. Ituléh miyueb mohon maaf lahir dan batin. Sebahagian ureuëng geupike nyan keuh makna mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin, nyan arti jih. Watée takheun minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike nyan arti, nyang kon hana tupéh kok. Saban lagée tanyoe kheun meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," geuboh teuh makna, "Hai orang beriman, jangan kamu mencuri ayam." Na teupéh makna? Hana, makna ngon ayat meukleh. Padahai, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," hai ureuëng nyang beriman, diwajibkan kamu berpuasa, kon mencuri ayam. Ya. Tanyoe minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike lé ureuëng nyan makna daripada minal aidin. Tulisan mantong salah, kon minal aidin. Meunyoe taeu sang nyang beutôi, minal aidin. Minal aidin wal faizin. Aid bahasa Arab artinya kembali. Ci neutanyong bak ureuëng beuet, isim mausul meuhajat keupada silat dan aid. Jadi, aid nyoe saboh zamir nyang keumbali keupada mausul. Zamir nyang ikeumbali makna u likot. Meusi meunoe cuntoh. Tameuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi." Alaihi. Alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasallam dan sejahtera, rahmat dan sejahtera iwoe keu Nabi Muhammad. Le ureuëng watée meuseulaweuet, seulaweuet lawét nyoe ka meuirama sampoe gadôh hi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alai geukheun, hana geukheun alaihi. Nyan dak beulagak that seulaweuet, seulaweuet hana hi. Nyan beulagak that neukheun, irama lagak su neugöt, tapi seulaweuet, seulaweuet hana hi. Gadôh hi, alaihi, bék alai mantong. Ya, meunan. Jadi, zamir nyoe ikeumbali u likot. Meunyoe meunan minal aidin, aid, arti aid kembali. Daripada orang yang kembali, makna jih minal aidin. Wal faizin, dan mendapat kemenangan. Ureuëng nyang kembali dan mendapat kemenangan. Ho kembali setelah sebulan berpuasa. Meunyoe puasa geutanyoe saban lagée geuyue lé Allah, geupeurintah lé Allah. Di ujong puasa nyan, la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, biasa meunyoe makna la'alla dalam kitab, tarji, harap-harap. Mudah-mudahan. Tapi bak puasa geuistisna inan kon tarji, la'alla nyan, la'allakum tattaqun. Hai orang yang beriman, meunyoe beutôi bak ka puasa, la'allakum nyan makna jih pasti kamu menjadi orang yang takwa. Pasti. Ya, meunan. Meunyoe meunan, Teungku, geutanyoe meunyoe puasa beutôi lagée geuyue lé Allah, nyoe geutanyoe aét geuboh nan keumbali. Ho keumbali? Keumbali keupada fitrah. Puta fitrah nyan, suci. Ya, nyang keujeuet jipeugah lé awaknyan, kalau sudah kita berpuasa, kita kembali kepada fitri, jangan kembali kepada aini. Keu si fitri tawoe. Fitri, fitrah sebenarnya. Makna fitrah suci. Ureuëng meunyoe ka geupuasa, sibuleuen geupuasa nyan keumbali gobnyan keupada fitrah, gobnyan ka suci. Suci tuboh. Suci tuboh, Teungku, sipeue teuk beusuci dalam udeb geutanyoe? Beusuci harta. Maka untuk beusuci harta nyan, maka di akhé puasa, geutanyoe geuyue boh breueh. Cok breueh taboh taba u meuseujid, taba u meulasah, tajok keu teungku imum tayue bagi, nyang 10 mok meunyoe kadar geutanyoe, nyan geuboh nan breueh fitrah. Keupeue geuboh breueh fitrah? Ngak suci harta. Meunyoe ka suci harta, tuboh ka suci, nyoe syarat ngak geutueng doa lé Allah. Rupanya doa geutanyoe terhenti akibat nyang pertama kadang tuboh hana suci. Nyang keudua harta hana suci. Dalam saboh hadis matan Arba'in, sidroe aneuëk miet muda idong lam padang pasir. Uroe cukôp tutong, ireuôh meucrok-crok, rôk jih ka meukreupeue. Ibeuet jaroe u langét, imeudoa bak Tuhan. Doa jih, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan," teungoh imeudoa. Nabi neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, doa aneuëk muda nyan han geutueng lé Allah." Teukeujot para sahabat, "Pakon ya Rasulullah doa jih hana geutueng? Seudangkan Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Berdoalah kepadaku, kata Allah, niscaya akan aku terima." Ubena doa mandum geutueng lé Allah, tapi teukeujot para sahabat karena neukheun aneuëk muda nyan hana geutueng doa. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa doanya tidak terjawab padahal Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum'?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram. Bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuëk muda nyan hareuem, kheun Nabi. Wa masyrabuhu, nyang ijieb lé aneuëk muda nyan hareuem. Wa malbasuhu, dan nyang ipakée lé aneuëk muda nyan hareuem. Ghudhiya bil haram, dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajaba lahu. Bagaimana doanya akan terjawab? Ternyata barang-barang yang hareuem nyang tamiliki lé geutanyoe menghentikan doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Han geutueng doa. Malah Allah geupeurunoe Nabi Musa, "Ya Musa," dalam hadis kudusi, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Peureulée, ya Allah. Neukheun lé Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan bak Nabi Musa geupeugah lé Allah. Artinya, Allah sedang mengajarkan kita. Nabi Musa cit ka hana pajoh hareuem, Teungku. Teuma geulantoe geuneuk peugah bak geutanyoe lé Allah. Ngak kutueng doa, fassin batnika minal haram. Kosongkan perutmu daripada benda yang haram. Bék pajoh hareuem, Teungku. Bék sampai pruet ubé raya. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi ya Allah, Tuhanku, lôn beuseulamat iman, ya Allah, neubi aneuëk lôn beusaleh, ya Allah, beusalihah peurumoh lôn. Keuneuk jak haji kali nyoe lôn, Al-Fatihah." Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Jaweueb, "Korupsi." Geuseuôt malaikat, "Kujutrom ujong kaki ku langét." Pruet ubé raya pajoh ata hareuem, meudoa beuleupah u tanoh suci. Nyan buet kan? Pusoh nyan ilée bék pajoh ata hareuem ku. Ka? Oh, lé bah, ho ka ureuëng. Neupeubeuet efek keunoe bacut teuk BU mantong. Nyang monitor nyoe mantong jeuet. Ka? Meunyoe meunan bék pajoh ata hareuem. Ya, peukosong pruet daripada benda yang, bék meudoa, "Ya Allah, Tuhanku," dong ateueh teumpat hareuem. Rumoh nyang tapeugét, rumoh-rumoh ata korupsi, ya, meunan kan? Rumoh korupsi, rumoh prok beraya meudoa tu ata korupsi, duek lom rumoh-rumoh korupsi tanyoe. Pajoh ata korupsi, Al-Fatihah, ya Allah. Ha, meunan. Ha. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon mandum Teungku, artinya oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Geuteu'oh lé ureuëng, oh, bék meunan Teungku. Uroe nyoe nyang raya pruet nyan kon pejabat mantong, teungku-teungku pih raya pruet cit. Ha, meunan kan? Ha, beda, beda Teungku. Oknum raya pruet ngon korupsi, kamoe Teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri. Ha, tapajoh cit ata mangat-mangat. Tanyoe bak rumoh Pak Geuchik hana teupeue pajoh, pingkot panggang na, udeueng bebe raya, sie kaméng na kan, ulée pliek na, mah raya pruet tiep-tiep malam. Ka? Ha, sampai lôn uroe nyan lôn ceurita Pak Geuchik tantang meusie kaméng karab hana hawa tili, lôn peugah bak Pak Geuchik, eungkôt-eungkôt masin hawa tanyoe, eungkôt-eungkôt masin na. Ha, teupeue. Untung na ureuëng peugah uroe nyan silop nyang hawa teuh silop Swallow teuh cruh. Nyoe geucruh silop Swallow ka hana toe jak. Nyang taneuk peugah doa. Jadi syarat-syarat doa jih meunan Teungku. Ha, maka doa tanyoe meunoe jih. Doa tanyoe bak Allah Taala cit nyoe lôn peugah keu doa, nanti tapeugah halal bihalal. Nyoe dakwah malam nyoe hana muphom judul, tacawo-cawo ju. Soe nyang mumang-mumang. Lagée pajoh khanduri bak rumoh Pak Geuchik meunoe, ha, teupeue meucok pih, han keu meunan. Ka? Meunyoe meunan Teungku, na doa geutanyoe nyang geupeuseugera lé Allah. Doa geupeuseugera lé Tuhan. Ya, nyoe jeunèh-jeunèh doa. Ata meunoe meunyoe tabagi deuh. Na doa nyang bagaih inoe geuteurimong, bagaih geuteurimong lé Tuhan. Na doa bak teumpat, nyoe teumpat. Na doa watée nyang bagaih mustajabah. Na buleuen mustajabah. Na meunan jih Teungku. Nyoe meunyoe taatô panyang. Iji watée-watée mustajabah doa lam Ramadhan, na watée-watée mustajabah doa ilôb mata uroe, watée mustajabah doa teungoh itreun ujeuen, nyan watée-watée mustajabah doa. Teumpat mustajabah doa bak makam Ibrahim, bak Ka'bah Baitullah, di Madinah, di Arafah dan sebagainya. Nyan teumpat. Na ureuëng nyang mustajabah doa, doa ureuëng chik teuh, ya, doa lakoe keu peurumoh, doa ureuëng chik keu aneuëk, doa gurée keu murit, nyan doa-doa ureuëng nyang mustajabah doa. Jadi nyoe lôn meupeugah lé doa nyang mustajabah. Doa mustajabah, peue makna mustajabah? Doa nyang bagaih geutueng lé Tuhan geupeuseugera. Na ureuëng geumeudoa Teungku geupeuseugera doa lé Tuhan. Nyan ureuëng-ureuëng nyan contoh meunoe. Bék karu ya. Hai, anu mit, ya, halo. Bék karu lé keuneuk peurunoe ma keusiat. Kah nyak éh ju beuteungeut keudeh. Neu mustajabah doa. Meusi contoh nyang paleng toe, saat nyoe Teungku kan ka meuhi rhot ujeuen rintik-rintik kan? Ka meuhi rintik-rintik. Na ureuëng nyoe hana tatusoe ureuëng nyan soe lam kawan geutanyoe. Mungken na hajat gobnyan sebagaimana hajat ureuëng peuduek dakwah malam nyoe. Nyoe ureuëng peuduek dakwah malam nyoe geupeugah saat nyoe lé Teungku Imum i luwa nanggroe ideh. Puta kaôi gobnyan, kadang-kadang geumeukaôi, "Ya Allah, pulan-pulan lôn kupeuduek dakwah simalam di gampông Teungku Wahid." Ka meunan? Geutueng doa lé puta hajat gobnyan, tengok pih hana tateupeue, geupeutrok hajat gobnyan. Nyan mustajabah gobnyan, doa gobnyan. Boleh jadi na ureuëng malam nyoe saat nyoe neuk toh ujeuen, "Ya Allah, beubèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, dakwah Teungku Wahid." Uroe nyan pih ka ilét gobnyan lé covid. Gara-gara covid, i kamoe ka siap tadi, gobnyan-gobnyan geujak jak, kamoe hana jeuet peuduek, geujak jak gobnyan, kamoe jeuet peuduek i kamoe. Gara-gara covid nyan, i covid nyan pih lawét nyoe lhèe ho ka ijak. Ka, geumeudoa, "Ya Allah, beujadèh keu dakwah." Ipinah ujeuen, nyan mustajabah doa, doa geuseugerakan lé Allah. Adakala nyang keudua, doa geutakhé Tuhan. Geutakhé, nan tu'oh geutakhé? Treb tameudoa jinoe Teungku, 40 thon barô geutueng doa. Boleh jadi. Toh contoh, sidroe ureuëng di Sungai Paoh lahé aneuëk geuh agam. Geuthat treb ka geumeudoa-doa beuna aneuëk agam, beureukan inong, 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 inong sabe. Keubeutulan geumeukaôi, "Ya Allah, beulahé keu aneuëk lôn agam, ya Allah." Paih lahé aneuëk agam, plak lahé aneuëk agam, geucok aneuëk geugusuek bak ulée lheueh geuazan, geukheun lé ayah atawa geukheun lé mai, "Aneuëk eu, kah beumalem, aneuëk eu, beumalem keu aneuëk meutuwah." Ék malem laju? Han kan? Ban lahé pane malem laju. Meunyoe ban syab geumeudoa meusti mustajabah ju, "Ya Allah, beumalem keu." Paih lahé uroe Hamèh, Jumat ya ék ju khutubah jih. Gabuek gob bena. Aneuëk manyak ban lahé baca khutubah, kan gabuek gob bena, viral. Teunyata doa gobnyan, "Ya Allah, aneuk lôn beumalem." Rupanya han malem aju, pajan malem. Geucok aneuk nyan umu 10 thon, geujak jok u blang blaih deh keudeh. U blang blaih deh geujok. 20 thon atawa 30 thon di blang blaih deh. Umu ka 40. Meusi umu jih 10, 20 thon, umu 30, 30 thon iwoe keunoe u Sungai Paoh, rupanya ka sanggob idong khatib di masjid, sanggob jeuet keu imum di masjid, ipeugét dayah lom inoe atawa na balée-balée iseumeubeuet ureuëng gampông ka malem. Padum thon barô geutueng doa jih lé mak? 30. Kan ban lahé geumeudoa. 30 thon, umu 30 barô ma, aneuk 30 thon. Nyang keuneuk peugah tanyoe bék bosan, bék yö bak tameudoa. Adakala doa tanyoe teuakhé geutueng lé Tuhan. Meudoa, meudoa aju inoe, meulakée, "Ya Allah, neubi aneuk lôn beumalem, beumalem, beumalem." Talakée aju, hana malem, geutueng doa tanyoe, hana aneuk teuh, aneuk tanyoe meuninggai, hana malem aneuk, malem cucoe teuh. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang peureulée peugah doa bék remeh doa, meudoa aju bak Allah. Ka, nyang keudua doa geutakhé. Nyan meunan. Ahli nyan doa Teungku, na doa that nyoe geupeuseugera, na doa geutakhé. Tapi syarat meudoa nyan Teungku. Ya, syarat bak meudoa nyan Teungku bupah cara meudoa. Meudoa. Iji tanyoe tameudoa bak Allah Taala Teungku, doa tanyoe nyoe bék meukoh that ngon Allah, nyoe bék. Bék doa meukoh that. Nyang keudua, bék haloh meuatô that Tuhan, nyan pih bék. Na tuoh doa meukoh that. Na ureuëng meukoh that ngon Tuhan, meunoe geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana kulakée sapeue lé bak Droeneuh. Peue nyang keuneuk peugah cit ka neuteupeue mandum, peue peugah maloe." Al-Fatihah. Nyan meukoh that. Memang Allah Taala peue nyang hawa geutanyoe Teungku ka geuteupeue Tuhan. Sigohlom geupeugét geutanyoe lé Allah, Allah ka geuteupeue peue nyang harôh geubi keu geutanyoe. Peue nyang akan talakée lé geutanyoe. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn hana kupeugah lé sapeue, ya Allah, bak Droeneuh, kareuna Droeneuh ka neuteupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan. Peue peureulée? Oh, peureulée panyang umu, peugah, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Beuseuhat tuboh, tamah, "Wa sahih ajsadana." Beuseuhat tuboh kamoe. Peureulée beutrang até, "Wa nawwir qulubana." Ya, oh, ahli nyan peue peureulée bak Tuhan? Peureulée beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Ya Allah, neupeupeuléh peunyakét kamoe. Oh, peureulée beuna raseuki, peureulée peugah bak Tuhan, "Allahumma rzuqna," ya Allah, "rizqan halalan thayyiban mubarakan fi." Lakée raseuki bak Tuhan. Peue peureulée? Peureulée aneuk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulée peurumoh beusaleh, "A'tini zaujati salihah," ya Allah. Oh, peureulée, ya Allah, aneuk beusaleh, peurumoh beugét, lakoe beugét, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Nyan ka leungkap. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe, wa zurriyatina, zurriyat, aneuk cucoe kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata, ya Allah. Keupeue talakée beuseunang mata? Rupanya teugalak bak takalon seunang bak até. Nyang keujih ikheun lé aneuk miet muda Sungai Paoh jameun, dari mana datangnya lintah, nyan pasti dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, phon i Sungai Paoh itreun u Sigli. Maka na ureuëng Sungai Paoh geumeukawen ngon ureuëng Sigli, padahai empat Sungai Paoh na barang meudua boh tronton. Ha, tapi pakon u Sigli keudeh deuh. Ya, meunan. Rupanya nyang keu nyang bak mata, watée taeu mata, dhup bak até. Nyang keujeuet cinta geutanyoe meunan, jodoh geutanyoe lagée nyan. Watée tajak lam saboh gampông ban taeu sab, taeu mata teungku dhup lam até. Ijih ieu teuh tanyoe, ijih pih lagée nyan, ban ieu sab dhup lam até. Meunyoe sama-sama meudhup lam até, teueu bak mata, nyan biasa jodoh. Nyan meunan jodoh. Kadang-kadang sidroe sagai meudhup, jih hana meudhup, nyan hana sapeue nggu, hana jodoh. Nyan meunan. Droeneuh watée neueu lôn kiban na meudhup. Ilôn cit dab dhup, watée ku eu droeneuh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Nyan, jih nyang pertama doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nyang keudua, doa nyan bék meuatô that Tuhan. Haloh meuatô that Tuhan. Nan tu'oh haloh meuatô Tuhan. Sidroe ureuëng geulakée rumoh bak Tuhan meusi. Geubeuet jaroe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Neubi bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Nyan doa terlalu halus dan atô Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Limong boh kama nyan, nyan nam han geutubong. Meusti geubi peuet, empat-pet. Beu limong boh kama, neubi rumoh limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Atu, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, neubi TV merek LED, beu LED, AC merek Toshiba. Toshiba si, meunyoe kon meusti LG han geutueng. Ha, ahli nyan Honda merek Scoopy, Honda beu Scoopy geuh nyan. Ha, moto Kijang Innova geujok Pajero han geutueng nyan. Ahli nyan trok bak rak pingan beuna, bak rak beu pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, trok bak nyan geuatô Tuhan. Ha, nyan ka meuatô Tuhan. Maka doa na doa mustajabah. Ya, syarat-syarat meudoa. Meunyoe meunan berbahagia, meukaleueng doa rupanya ngon barang nyang hareuem, maka bék pajoh hareuem. Maka kembali minal aidin, dari aid kembali kepada fitrah. Setelah berpuasa tubuh kita sudah suci, maka tapeuteubiet breueh fitrah untuk peusuci harta. Maka harta beusuci, tuboh beusuci. Maka nyoe keuh persiapan dak tajak tanyoe u tanoh suci, nyoe persiapan. Ureuëng beurangkat u tanoh suci, Teungku, droe geuh nyang peurtama beusuci, harta beusuci. Maka na ureuëng tuboh suci, harta hana suci geuba keudeh. Maka trok keudeh kadang-kadang na ureuëng, Teungku, teutrok u tanoh suci lheueh geuba péng kok jai. Trok keudeh nyang peurtama gadôh péng. Susah geuseutôt péng. Kadang-kadang cit kon gadôh, Teungku, bak geupeuduek sagai hana meuho. Gabuek gob ubena seutôt-seutôt péng gobnyan, gobnyan ka susah gobnyan ibadat hana paih. Teuh geuneuk woe barô meureumpok, rupanya geusom péng nyan lai luweue kolor. Lai luweue kolor geubalot-balot lam luweue kuto geudeh geusak ngat bék teupeue péng gobnyan. Rupanya meusibok teududoe lheueh geusom keudroe geususah. Harta hana gét. Ladôm glé harta, tuboh hana glé. Na ureuëng teutrok u tanoh suci keudeh sakét geusabe-sabe adakala. Adakala sisat geuh han geuteumeung peubuet ibadah haji nyan kala. Maka harta beuglé, tuboh beuglé. Itu minal aidin wal faizin, daripada orang yang kembali dan yang mendapat, ha, meunyoe geutanyoe ka glé, ka suci, meureumpok keumeunangan. Maka hadirin yang berbahagia, sebenarnya makna maaf memaafkan nyang beutôi nyang keuh lagée ata geupeugah lé ureuëng Sungai Poh malam nyoe. Geuboh nan halal, nan deungoe lé mantong. Bék karu, bék karu. Hai, lalu peugah doa-doa tanyoe hana habéh lôn peugah barô bék na doa mustajabah. Ilôn doa lôn ubé nyang ka Tuhan bi geutueng lé Tuhan. Le ka kumeudoa geutueng. Pernah di Arab aneuk meutuwah kumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Teungku neubi meuseujid i gampông lôn beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah." Ubé raya meuseujid karab lheueh nyoe ka seumayang tadi. Nyoe malam nyoe meunyoe han ka patéh kutéh doa watée keuh. Han ka téh kutéh nyoe. Kapreh nyoe. Sigoe teuk karu kapreh. Ya Ilahi ya Rabbi, nyoe kapreh, nyoe kapreh. Ka eu trok malam nyoe. Ya Ilahi ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan, ngon beureukat Ka'bah Baitullah ya Allah, beureukat Madinah Munawwarah, beureukat Nabi droen Nabi Muhammad, beureukat halal bihalal, beureukat ubena abu-abu neubi aneuk miet nyoe mandum ya Allah, beukeuteungeut ya Allah. Laén laju meudoa. Ya teuh, gét jih ngon tanyoe. Ibalek doa teuh. Nyoe meunyoe teungeut kan jeuet. Talakée beuteungeut. Bukan Ironimi ka siap, ya. Ka, neudeungoe lôn peugah halal bihalal nyoe, bék hana peue halal bihalal. Jadi halal bihalal nyoe nyang na di Arab. Nyang na di Arab. Di Arab rupanya Teungku watée lôn tuan di Tanoh Suci uroe jih pernah bak watée malam uroe raya haji. Na sidroe ureuëng ipakat lôn, ipakat lôn, "Teungku, Teungku, jak tajak keudeh jak." "Ho tajak?" "Tajak bak rumoh raja, Teungku." "Raja teuh?" "Hai rumoh raja Arab." Man pat rumoh raja Arab, keu that jai rumoh raja Arab. Inoe pih na rumoh geuh Teungku nyang ipeugah daerah Meukah nyang ipat inan bak jalan nyan Teungku, raya rumoh geuh. Tajak ju keunan Teungku, tamakan-makan inan Teungku. Leupajoh ju eunteuk woe ju hana peue, memang meunan ipeugah Teungku. Nya, rupanya meunyoe bahasa Inggréh Teungku, bahasa Inggréh open house ikheun. Ya, open house. Open artinya buka kan? House keu rumoh kan? Rupanya rumoh terbuka ikheun. Ibuka rumoh, ipreh jamé lé raja, artinya malam uroe raya, ubena rakyat, ubena ureuëng nyang na i Tanoh Suci, jak ju pajoh isediakan makanan, pajoh ju Teungku mangat-mangat inan beudôh jak woe. Ya, meunan. Itu halal bihalal di Arab. Ya, meunan. Bak tanyoe jameun uroe jéh geupeugah lé ureuëng awai-awai, tanyoe Soekarno, watée Presiden Soekarno na lagée nyan. Jadi hari raya Teungku na meusigoe minggu nyan ibuka istana luwah-luwah, seluruh rakyat silakan datang ke istana untuk meurumpok ngon presiden. Jak mumat jaroe, artinya presiden ipreh rakyat trok. Sebab hana presiden jak bak rakyat ka hana meujan habéh. Berarti jak aju jak untuk mumat jaroe silaturahmi. Maka iboh nan open house. Sebenarnya taboh makna open lagée that nyoe house buka, rumah terbuka. Maka di Malaysia, nan teumpat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh keunan. Hai meunyoe talingkeue nyan ka Malaysia ka deh. Nyan di Malaysia Teungku rumah terbuka iboh nan. Lôn tuan pernah diundang sigoe keudeh Malaysia dalam rangka lheueh uroe raya uroe jih. Ya, uroe raya. Rupanya iboh nan rumah terbuka. Ya, Malaysia lagée na aju. Igob open house. Padahai di Malaysia ka ramé awak Inggréh Teungku, tapi bahasa droe. Itanyoe i Sungai Paoh padum droe na ureuëng Inggréh tinggai inoe. Hana, tapi na nyang taboh nan bahasa Inggréh Teungku. Ya kan? Ka le ngon bahasa Inggréh. Ureuëng meu'en bola, meu'en bola inoe kan mandum bahasa Inggréh. Gol putai, bahasa Inggréh. Padahai gol nyan kan masuk, itamong u dalam gon kan? Ha, gol takheun. Offside, offside nyan kan bahasa Inggréh Teungku. Ha, kan? Ha, offside, out, out keluar kan bahasa Inggréh. Tapi hana ikheun nyang watée meu'en bola, "Oh, kai teubiet u luwa." Hana, out ikheun. Ha, le bahasa Inggréh. Nyang habéh gura trok bak ureuëng ceumeucok pakai bahasa Inggréh. Nan geuh Ibrahim, watée geupeugah keudai na Langsa geutuléh Ibrahim Tailor. Padahai tailor menjahit, dak meudeh ka iboh nan Ibrahim ceumeucok bahasa Aceh. Ha, bahasa gob dah pakai. Ha, dek tatanyong bak rumoh gob, tatanyong uroe nyoe, "Toiletnya mana, Bu?" Toilet. Ha, kan? Nyan toilet, nyoe roh takheun tualet cit kaca nyan peuleumah. Kaca lho droe geuh. Ya, tua rupanya ngon toilet, toilet. Toilet kamar mandi, ya. I Malaysia Teungku hana ipakai bahasa toilet. Lôn watée lôn jak seumayang sigoe i Kuala Lumpur Teungku, watée lôn jak keunan lôn tanyong, peue tatanyong toilet, hinoe tandas Teungku. Ha, tatanyong tandas. Tandas mana? Itunyok aju tandas. Tajak tandas rupanya WC Teungku. Ha, tandas. Rupanya na meureumpok lam kitab Jawoe tandas. Ya, tandas nyang keu WC. Man meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh uroe jih jameun cit krueng kheun. Neujak krueng cut siat. Ya, geutanyoe nyoe na krueng cut i likot nyan beda peuleumah krueng raya jih Teungku. Ya, cit kakoh éh. Atau bahasa awai that cit kakoh. Pat kakoh geukheun. Ya, kakoh. Ya, uroe nyoe tanyoe ka pakai bahasa Inggréh. Igob i Malaysia mantong bahasa droe. Tandas ikheun. Rumah terbuka. Ya, ni kan le nyang bahasa meunan. Di Aceh Teungku, tanyoe uroe jih na halal bihalal, tapi kon halal bihalal nan. Di Aceh na. Nan teupeue nan di Aceh? Nan teupeue? Hana. Itanyoe ka lheueh tapakai bahasa gob. Nyoe meunyoe lôn peugah nyoe Teungku na ureuëng rekam nyoe. Nyoe pasti komen lé ureuëng teuk lancang. Peugah lé ureuëng, "Man tanyoe kiban jangan bék tabeulajar bahasa Indonesia Teungku. Tanyoe keu ureuëng Aceh, ureuëng nyoe teupeue bahasa Allah Teungku nyan." Macam lah ureuëng peugah kan. Nyan, tadeungoe. Nyan meurumpok ijih beuhe jih bak komen sagai, ente meurumpok ngon kèe meujeuet han. Dak meudeh kon bak lôn jak peugah nyan. Ha, bak komen nyan, nyan kita kira manok i luwa geurupoh. Ka, aci deungoe mi. Lagée contoh meunoe bahasa Aceh. Di Aceh nyoe kan meusti teubiet ramé-ramé, keunan. Meusti na uroe siuroe ban beungoh geubeudôh Teungku Imum atawa Teungku Bileue geujak geupéh tambo di meulasah. Nyang watée geupéh tambo panyang-panyang nyan puta. Dua macam biasa, meunyoe kon ureuëng meulinggai tintée, Teubiet ramé-ramé geuboh nan gotong royong. Lôn tanyong bak droeneuh, bahasa gotong royong nyan peue bahasa? Bahasa Indonesia? Kon. Bahasa Aceh? Kon. Bahasa peue cit? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Maka awak Jawa ikheun, "Mas, gotong apa iko?" Puta neugulam. Puta nyang neupikul lé droeneuh puta, gotong. Maka awak Jawa itamah sipeuteuk gotong royong, artinya gulam ramé-ramé. Ha, ni bahasa Aceh buat gotong royong puta. Troyong. Cit meunan ureueng Aceh. Gotong royong, troyong. Uroe phon geupeugöt donya lé Tuhan Ahad. Teutrok bak ureueng Aceh, Aleuhat. Nan ureueng Ismail, Mae. Keu le juta pupleue meunan. Lewat Lhokseumawe na gampông Krueng Geukueh. Teutrok bak ureueng Aceh, Krukueh. Aci neujak empat mantong bak gampông nyan, neujak daerah lôn empat blah rot nan, meutuléh bak gampông nyan Raja Tuha. Raja Tuha. Tapi watèe geubaca lé ureueng kon Raja Tuha, Raja Tua, Raja Tuha ju, Raja Tuha. Padahai Raja Tua meusti meutuléh kan. Beda nunggu. Pokok jih asai nyan tapeupleue. Uroe nyang keudua Isnain, Isnani dua bahasa Arab. Teutrok bak ureueng Aceh silak nyan. Meupleue. Meunyoe meunan gotong royong teutrok bak ureueng Aceh troyong kon. Di Meulaboh daerah Aceh Barat, mantong na teungku nyan, mantong na bahasa nyan. Jadi teubiet ramé-ramé keureuja nyan iboh nan idéh mantong ikheun meuseuraya. Jadi teubiet ramé-ramé meuseuraya. Ya, meunan meuseuraya. Jadi di Aceh na halal bihalal di Aceh jameun. Tapi ureueng Aceh kon halal bihalal geuboh nan. Sifeuet daripada ureueng Aceh teungku galak that silaturahmi lagèe peugah bunoe. Ureueng Aceh awai nyoe, ureueng Aceh awai. Silaturahmi nyan leubeh-leubeh nyang luar biasa beungoh uroe raya. Maka ci neueu tanyoe beungoh uroe raya treun teubiet di meuseujid nyan ramé-ramé rumoh Pak Geuchik ilèe. Jak u rumoh Pak Geuchik. Ya, rumoh Pak Geuchik. Maka jameun di Aceh jeuet keu geuchik kok teunang até teuh. Geuchik jameun di Aceh geumeupadé luwah teungku, meu-u hana payah keudroe jak masyarakat nyang meu-u. Itanyong lé masyarakat, "Pak Geuchik, pajan jak meu-u, Pak?" Pak Geuchik tinggai geuseudia ie geuba bu kai meu-u nungku. Ujak ceumeureuh ramé-ramé. Trok bak keumeukoh nungku. "Pajan takeumeukoh bak Pak Geuchik? Pajan keumeukoh bak Teungku Imum?" Ikoh ilhô padé ramé-ramé ta geuchik. Padé Teungku Imum nyan hana payah meuupah jameun nungku. Uroe nyoe geuchik maté meujak item. Sakét Pak Geuchik, itanyong, hana deudeuh Pak Geuchik, sakét geuh. Itanyong lom, pajan keumah geuh. Nyoe kon hinoe tapeugah jauh di. Pat laén. Bèk teupèh peurataan geuchik nyoe kan. Awai. Awai, maka teunang that nyan. Inong Teungku Imum jameun nyoe ramé-ramé jak keumurui, jak keurui padé ya. Ata inong Teungku Imum bantu Teungku Imum nyan ban jameun nungku. Jadi beungoh uroe raya meunan lheueh seumayang uroe raya bak rumoh Pak Geuchik ilèe inan meutamon ini nyan teugom Pak Geuchik lakèe meu'ah bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, kadang na roh kuteunak-teunak droeneuh. Ya, seuôt blah radeh ikèe nyang watèe peuék Pak Geuchik watèe neuék droeneuh uroe nyan nyang bantu ikèe, watèe dudoe nyang teunak pih ikèe, ikèe rab meukuboh-kuboh ya bah kuteunak droeneuh Pak Geuchik. Neupeumeu'ah Pak Geuchik." Geutôi Pak Geuchik, "Kah peubuet ma laén." Ha, watèe meukeue ikèe, toh rukok saboh bungkôh, watèe meulikot ikèe, cit lagèe rinso teubiet lam babah ka teunak ikèe. Nyang keuhom Pak Geuchik, nyoe beungoh uroe raya bèk neuingat lé, tanyan Pak Geuchik, oh, neupeumeu'ah ku Pak Geuchik, ka keuh meunyoe kheun Pak Geuchik, ka kupeumeu'ah, nyang keu ukeue bèk lé, nyang keuhom Pak Geuchik, hana kutu'oh lom, kadang ukeue lom, uroe raya ukeue kujak lom. Lakèe meu'ah. Teubiet bak Pak Geuchik ramé-ramé jak bak Teungku Imum, nyang trok bak Teungku Imum pih lagèe haba nyan sira jak ba seudeukah-seudeukah, Teungku Imum gasien ba seudeukah, nyang ba saka, nyang ba kupi jak bak rumoh Teungku Imum. Ureueng inong sira geujak geuba loyang, geuba prèt, geuba macam-macam lah boh-boh usen keunan trok keunan. Teungku Imum lagèe haba nyan neupeumeu'ah lôn Teungku Imum malam uroe raya baroesa. Bak beuklam Teungku Imum. Na ku-eu droeneuh neupuwoe breueh lam guni, kupeugah droeneuh neupuwoe breueh pitrah. Geuseuôt Teungku Imum, impék ka eu guni, guni sagai raya, breueh dua arè dalam. Nyan pih kon ata lôn, ata mak ku di sampéng, yue puwoe bak lôn, kèe cit sapeue ata na. Ikèe 20 malam kudong kudong kumeuterawèh, han sapeue na. Meunan. Bék ka curiga, nyan keuhom Teungku Imum. Nyan, lakée meuáh bak Teungku Imum. Teubiet bak Teungku Imum jak bak dayah. Nyang keudeh bak pimpinan dayah, na aneuk tina, walaupun tanyoe hana tajak beuet, na aneuk ina jak mumat jaroe, jok seudeukah. Nyan silaturahmi. Ureuëng nyang di Sungai Pauh Pusaka, Sungai Pauh Pusaka geujak bak Sungai Pauh Induk, Sungai Pauh Induk jak bak Sungai Pauh laén lom, lheueh nyan ureuëng Sungai Pauh geujak keudeh u Matang Teulimeng. Malah nyang luar biasa, dari hinoe na nyang jak u Pantai Labu. Lheueh nyan jak bak gurée, teupat gurée teuh. Na gurée Samalanga, nyan uroe raya keudua, pakat jak bak gurée silaturahmi. Nyang u Samalanga, u Samalanga, nyang u Panton, u Panton, nyang u Lhok Nibong, Lhok Nibong, jak Saweue, nyang blang blah déh, jak blang blah déh, nyang blah déh blang, jak blah déh blang. Hai blah déh blang nyan na dayah cit. Ya, meunan. Rata gurée tajak Saweue. Maka jameun tanyoe jeuet-jeuet keu gurée nyoe seunang até teungku. Watée ijak murit-murit, oh, mana murit teuka 300 droe ka taseumeubeuet jameun kan? Teutrok murit sigoe-goe iteugom jaroe, teusab, icôm bak jaroe, iduek. Teuneuk woe eunteuk sab, lé jok seudeukah, mantong eu sab tabuka amplop. Alhamdulillah, 100. Lheueh nyan na nyang 50, na nyang 30, na nyang sidroe teungku ibalek-balek jaroe peuet goe icôm. Icôm bak teuôt lom, uma iklik-klik lom, neupeuidin gurée, neupeumeuáh lôn gurée, beuridha, neudoa nyoe ka lôn peugét balée-balée, saboh ka lôn seumeubeuet gampông gét-gét. Ijok teuh seudeukah, ban buka amplop, 5.000 ijok. Arak-arak tasilak ija krong. Hamu tu jih tasilak ija krong, na iluwi dalam dan tamah lom gaji, na sayang teuh. Geutôi lé ureuëng, "Oh, teungku lagée nyan rhah akai geuh." Hai, aci neupike meu. 100.000 sigoe uroe raya, sithon sigoe ijok. Meunyoe na ijak, 100.000. Tapeubeuet jih jameun meulai manyak ikon, meulai aléh ba kon taseumeubeuet. Na nyang model ibeuet 15 thon bak dayah. Meusti 15 thon 100.000 ijok lé. 15 juta ijok hana cocok lom, bék neupike lé ngon péng 100.000. Kôb hék seumeubeuet ku. Kôb hék cit tanyong bak ureuëng seumeubeuet peue lom kan. Uroe nyoe nyang model nyoe, nyoe cukôp hék lom taseumeubeuet ku, nyang model aléh ba. Kôb hék, nyang rayeuk-rayeuk mudah taseumeubeuet ku. Teungoh ipeugah bak rhem. Tabatok meusigoe mandum seungab ku, nyang ka rayeuk, ape-ape leuet. Reutak nyoe peue tabatok. Nyang ka lapan goe ka kuteunak mantong karu inoe. Neukon talakée geulawang ngon kursi, keucuali tacok kursi-kursi, bit-bit bék talakée lé, bam, tageulawang, nyan seungab nyang meusiat. Kôb hék teungku. Nyang seumeubeuet aléh ba. I Sungai Pauh nyoe padum droe ka ureuëng seumeubeuet aléh ba, padum boh balée nyang ka reuloh, ci neupike siat. Ya kan? Nyang seumeubeuet bak rumoh teungku na nyang ka maté po-po ureuëng seumeubeuet deh. Bak dapu lah, lam lungkiek dapu, dapu duek jih tapeubeuet. Pi mang ayah nyan hana peurhatian. Kadang-kadang 5.000 sibuleuen, si 5.000 talakée sibuleuen bak ayah ngon ma, sadup ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Entah ka yum that meureubai. Aci takira-kira meunoe mantong, takira-kira. Meusi ongkoh seumeubeuet aneuk droeneuh 1.000 simalam. Lôn peugah gaji 1.000, meusi tagaji gurée 1.000 simalam. 1.000 uroe nyoe teungku ka hana yum péng 1.000 kan? Hana yum 1.000 nyan, 1.000 simalam, 10 malam padum? 10.000, 20 malam, 20.000, sibuleuen 30 malam, padum? 30.000, meunyoe 1.000 mantong simalam, sibuleuen 30 cit payah tajok teungku-teungku. Tapi teunyata uroe nyoe tajok keu teungku nyang seumeubeuet aneuk tanyoe sibuleuen 5.000, sibuleuen 10.000, padum ongkoh seumeubeuet simalam ka hana trok meu-1.000. 500 rupiah ongkoh seumeubeuet 10 malam padum? 5.000, 20 malam 10.000, meunyoe 30 malam 15.000, sibuleuen 15 cit, 500 rupiah simalam ongkoh seumeubeuet 15.000 sibuleuen. Tapi teunyata uroe nyoe 10.000 padum ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe uroe nyoe. Padum cit teungku bayangkan uroe nyoe. Meusi neujok péng 1.000 simalam keu teungku, 1.000. Tacok péng 1.000 tateubiet, han tajeuet teubiet u keudè teungku. Taneuk duek, taneuk jak jieb, peukupi uroe nyoe nyang na 1.000 lôn nyang barô neupeuta, aqua geulah meureumpok. Aqua geulah tajieb, ma ék tajeuhak aqua geulah tiep malam. Meusamsu black nyang lam sibak balot hampok lé. Neujok péng 10.000 sibuleuen. Empat teungku. Nyang empat teungku péng bulanan, aneuk lôn peugah lom bak teungku, teungku meudoa, aneuk lôn beujeuet keu Abu Paya Pasi. Alah, ya Allah, teungku. 10.000 beujeuet keu Abu Paya Pasi, meuka Abu Nawa hanjeuet. Neukheun bak teungku, hanjeuet keu Abu Paya Pasi, teungku meudoa keu Abu Nawa mantong, hai tem jeuet cit. Kok le akai Abu Nawa, aneuk neuh kok bangai. Nyan le akai droeneuh. Ma Abu Nawas droeneuh nyan. Nyan, nyang khot droe keu teungku lagèe haba nyan. Nyang geujatah 10 ribèe geulakèe bèk tapike keu 10 ribèe. Teuh na péng 20 ka ba ju aneuk meutuah. Teuh le-le péng iwoe i laôt yah na péng nyang pat aneuk 50 ka ba ju keu teungku. Peue péng ayah ka jok ju, peue kadang péng-péng ka jok ju seudeukah keu teungku. Sira neuwoe i laôt na eungkôt empat eungkôt ka tijik aneuk meutuah. Na bieng empat ka ba bieng keu teungku meunyoe jeuet keu pajoh. Nyoe udeueng empat udeueng aneuk meutuah. Sigoe-goe tawoe keudè na tabloe boh limo, empat boh limo sira ka jak ka tijik keu teungku. Teungku na aneuk hanjeuet pajoh geuh nyan, pajoh lé aneuk geuh. Nyang empat boh amplam ka ba keu teungku. Gobnyan pih na aneuk, eunteuk asoe geupajoh geuh nyan, aneuk geujok keu aneuk droe geuh. Hai biasa aneuk miet kan galak aneuk boh amplam piep-piep keudroe. Nyang meunan, beuna leumah akai meunan. Uroe raya sigoe-goe empat ija krông aneuk meutuah keu teungku keu beuh. Nyang bloe ija-ija teuleukom empat ka ba keu teungku. Iseuôt lé aneuk miet. Ah, teungku hanjeuet pakai ija teuleukom ayah. Kon peurumoh geuh nyan. Ha, meunyoe lagèe nyan, ék tamubuet nunggu. Ha, na Indomie neubloe 10 boh, neukucok Indomie limong boh ka ba ju bak rumoh teungku. Indomie jok ju inan peue nyang geupeugah. Meunan cara ék tamubuet, tamubuet. Ha, ék mubuet lagèe nyan nunggu. Tapi aneuk tanyoe uroe nyoe lagèe nyan 10 ribèe sibuleuen yum meudoa lom beumalem lom. I teungku nyang ngon po 10 ribèe nyan, péng minyeuk hinan, péng ié, ié pam hinan, gobnyan bubông balèe geuh hinan. Ngon 10 ribèe nyan beuleungkap aneuk beulagèe Abu Paya Pasi ikèe. Uma na rab até kumeulimong pih. Jameun hom lah sabe-sabe susah. Dum nyoe uroe nyoe hana, hai ka, hai ka. Kôb hék, geuh model aneuk miet, reutak nyoe ceuneuk, hék dah peugah hana deungoe. Ya, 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 nyan dakwah baru aman poh 12 watèe, ka habéh teungoh awak nyan, tanyoe pih ka teungoh. Nyan taseumeubeuet nyan ateueh balèe, kukla teuh. Teuh tajak tapéh balèe, dari jok ureueng musu, "Peue ka iem lom, ka kheun laju!" Mata ateueh tanyoe keudeh, jih ateueh balèe. Mujikheun, putai kheun hom. Tacok kayèe taék keunan tadayak puam tapéh balèe puta ka kheun. Seungap. Iem meusaboh balèe seungap. Tadudoe taék tageudam-geudam balèe peue ka iem lom ma keu ka kheun laju. Ikheun lom tajak saboh taeu lam kawan tatanyong teuk pat. Mulai tiek ilop Quran nyang baru ilop Quran. Dari phon ilop, nungku siôn, siôn ilop sampai habéh. Na peue tapreh, ha? Ka siteungoh jeuem tadong inan. Dudoe balek lau likot, nungku ibu balek lau ka salah. Aleuh nyan ka ibu ulop lau teungoh. Pat nyang beutôi nyoe. Teududoe ikheun, hana lé nungku ka beukah. Nyang ilop siteungoh jeuem buta cit Quran pih Quran gob jih. Teutunyok takheun pat kah, teuma nyang beutôi pat. Hana lé Quran nyoe Quran beukah. Ya cok laén, ibu dah ya cok laén. Nyan Quran ka lheueh tasiseu, ka lheueh taatô rapi deh ka isiseu jih lah. Jisuet mandum Quran icok iba keunan. Dudoe ilop, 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 jibalek keunan u likot nyang pat nungku ipeugah. Ha, ka. Cikheun takheun. Hanjeuet keu nungku iba. Dudoe ka tapeurunoe jika hék di inan ka kheun jung nyoe. Tabeudôh tajak u laén ka musu deh, "Teungku, ka cok Quran lôn." "Hah, jok Quran gob." Musu blah deh, "Teungku, ka iwiek puréh lôn." "Bèk kawiet puréh gob." Su'ot blah deh, "Teungku, itoe geuntot." Ikheun lé ngon kok kheng itoe teungku. Isu'ot lé awak toh, meunyoe peureulèe beumangat toh keudroe lah. Trok bak meunan leumah akai aneuk nyoe. Ha, nyoe. Kok kheng itoe geuntot, isu'ot meunyoe peureulèe mangat toh keudroe isu'ot. Nyang kiban cara tapeugah aneuk droeneuh. Nyang nampak meunyoe neuheun, sampai keu lam neuheun dah seumpap. Imusu blah ranoe hék, teukan mangat kok hék mi, oh, ka lheueh tamubuet nyang keujeuet meunyoe seumeubeuet peureulèe beukaya, sang maté deh han kaya. Man Allah Taala bak sayang geuh, nyan seumeubeuet kon mita kaya. Tapi seumeubeuet mita ridha Allah, geupeukaya cara laén ni Tuhan, cara laén. Meunyoe item kaya, lôn ka jameun ka kaya ngku. Geutak ramé kuteumeubuet ka. I gampông na nyang ka meukawen-kawen, tang-tang sagoe nyoe na nyang meukawen dum. Kée peubuet jameun. Tak jra teuh. Na nyang ka ijak u Malaysia ka meukawen, yoh uroe jih, oma, tai eu droe kumeunoe meusujud, "Eh, teungku, teungku," uroe nyoe ka na lakoe kée na turi lé. Sombong ya lehem ka. Hai ladom. Ya kan? Ha, tapi hai tem kaya, pajan geupeukaya ti Tuhan dudoe ku. Nyan tu pike-pike deuek seumeubeuet ngon jak dakwah hantai lagèe nyoe. Oh ma, 10 goe mangat noe. Nyan mangat that meunoe. Lagèe nyoe, hai tajak tapajoh mangat kan? Ah, kita nyoe jak bak rumoh Pak Geuchik si kaméng na dumpul, mata mubuet jameun pandai si kaméng, lheueh kot masen ka taék ju ngon miak urusan. Sakét ulèe teujép pi sadung tajép oskadon ko. Lagèe keunong prokol laju teuh seumeubeuet, oh, wow, macam nyang igrôp keunoe, igrôp keudeh, uroe macam tu. Man lagèe nyoe kok mangat that peulom dakwah neu lagèe nyoe, hai tadong talakèe kursi, peuduek kursi. Meusti malam nyoe lôn peugah hai lôn jak Pak Geuchik meunyoe yuba moto neujak tueng jih, siap Pak Geuchik droe neujak tueng, neuintat jih bèrèh teungku, jép kupi lheueh dakwah tu ideh Kuala Langsa di mui pusong bijéh teungku. Ha, geutelepon bot geuh nyan ka puwoe siat keunoe, na intat teungku pusong jak jép kupi. Nyan, kan. Tapi waktu mubuet lagèe haba ceurita meunoe, galom model aneuk miet itu, oh, teungku sakét iek. Iya apa teungku sakét iek? Nyan kan, jameun. I dayah di lôn peuapai aneuk miet meunoe. Sali'il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu, aliman wa jahulu. Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana sabé bak Tuhanku, pakon leubeh di ureueng malém, seubab geutem tuntot ileumèe. Pakon kureueng di ureueng jahé, hana pre-pre peuturot nafsu, ureueng malém geupajoh mangat, ureueng bangsat duek di dapu. Kon nyan tapeugah bak aneuk miet ngat jimoe ibeuet. Ah, sali'il jahil tinna sa'anna wa anhumu. Kan? Watèe ya phai hana tanyoe, taduek tajaoh, tadeungoe teuk. Ban tayue, mapai. Ih, mapai ju sali'il jahil tinna tatoh i'ana tima. Nyan ya phai. Meukreuek-kreuek igoe. Nyang paih meunyoe na yah, tacok ulèe jih ngon ulèe yah tantu. Cok aneuk neuh. 10 ribèe beumalém beujeuet keu Abu Pèe Pasi, cok. Jih tapeurunoe nyoe ikheun. Hana, kop jrat. Ipeugah teungku, sakét iek, hai apai lé takheun ka treun ju keudeh. Ibeudôh itreun. Watèe itreun teungku sab, itreun nyan kan ilakèe idin ya tueng iek. Nyan siteungoh jeuem teungku hana iék. Peue tai peugah tueng iek siteungoh jeuem. Rupanya tajak dari jaoh taluem teuk, rupanya kan icok tupi lam kulah imeu'en bot. Peunoh ié dalam. Wan tajak, tanyoe, tageureuhem icok tupi bluek itu, urui plueng ié teubalée. Dudoe mitreun teuk ié lam tupi ngon ka peunoh keunoe bulut bajée-bajée. Taiduek sampéng ta-eu teuk jih tingat, teupakon bulut aneuk nyoe, peue rhot lam mon. Tatanyong bak jipakon kah nyan. Reubah bak kulah nggoi peugah. Takheun jak woe keudeh, kok seunang até jak woe ju. Igob lheueh asa barô woe jih poh siteungoh lhèe, poh lhèe ka woe jih. Nah, alasan ka abéh bulut jak woe ju. Singoh ijak lom, ata sot lom, nunggu akai sot, itu nyang peungalaman kana. Bai peugah lom, ineuk peugah lom, "Teungku, sakét iek." Tingat, geuhnyoe ineuk maén lom bak kulah. Han treun takheun. "Sakét that, Teungku." Han jeuet treun. "Teungku, sakét that." "Meunyoe sakét that, pakri Teungku hinan ka toh." Plak itoh, leubeh bahaya lom ateueh balée. Leubeh bahaya lom. Ka iteubiet iek ka bulut ija. Ban bulut ija ka bulut ngon-ngon ni. "Teungku, ka itoh iek, Teungku. Ka beudôh, ka beudôh, ka beukatong iek lam ija." Hana pitreun itu. Ka beudôh laju keudeh ka jak, iplueng keunoe bèk keunan ka jak, ijak keudeh bèk keunan. Abéh meusaboh balée, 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 payah tarah mandum meusaboh balée ka lét ma keudeh lé. Ka meusiseuh iek, maka ka hék geutanyoe lom. Tangkot ié tarah balée lom. Man, ié akai aneuk nyoe. Nyan meugah bak ma lom. "Teungku nyang kok gawat, kok keujam, aneuk miet sakét iek han geubri treun. Maka itroh iek lé ija krông, padahai kali peungeut teubarô." Nyan, neupeugah tiep brok akai teungku, nyang trok bak ayat nyan, teungku-teungku ka hana geupeugah, lôn roh peugah. Ai kuteun lé, kai nyoe jinoe roh peugah, jameun roh peugah cit. Bak kupike beuikhlas, beuikhlas uroe nyoe ai kuteun lé. Mangat that uroe nyoe teungku. Mangat that dakwah. Kan watèe neutée. Tapi meunoe jih teungku na berpendapat, roh ureueng mukmin, roh ureueng mukmin nyoe na watèe-watèe tertentu geulakèe idin bak Allah geujak saweue rumoh, nyang keujeuet geujak saweue harta geuh. Man peue urusan ngon harta geuh? Geujak eu harta nyang geutinggalkan jameun, na ipeurae ka harta nyan. Harta nyan na iba bak teumpat bak agama. Aneuk-aneuk geuh nyan na pernah aneuk geuh malam-malam, maka malam-malam Jumat na bahasa ureueng Aceh jameun han geubi peusoh rumoh, ya kan? Han geubi peusoh rumoh na woe arwah geupeugah. Makna bèk peusoh rumoh, lam rumoh beuna ureueng ibadat. Maka arwah nyan geudong bak pintoe. Ban geubeudôh ban geudong bak pintoe seunang até. Ayah geutanyoe woe ban geukalon barat di lam rumoh bak sagoe. Yasin. Di ujong Yasin, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi abi, ya Allah. Ya Allah, Allahumma ja'al sawaba." Neupeugöt, ya Allah, pahala ma qara'nahu, barang nyang lôn baca, min suratil Yasin, daripada surat Yasin, hadiyatan, beujeuet keu hadiah, balighatan, beuneusampaikan, ya Allah, ila ruhi abi, keu bapak lôn, ya Allah. Seunang roh arwah bapak. Rupanya na ureueng baca Yasin, blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureueng baca surat Kahfi, ini pahala keu ayah. Rupanya nyang saboh nyang baca Yasin aneuk miet woe Samalanga. Nyang baca surat Kahfi rupanya nyang woe Lhok Nibong. Surat Waqiah teungku nyang woe Panton bak Abu Panton. Alheuh nyan saboh teuk surat Ar-Rahman nyang woe bak Abu di Paya Pasi. Saboh teuk teungeut keudroe teungku nyan tak bladeh blang kon blang bladeh. Meugrong-grong keudroe HP ataupun HP bak jaroe teungoh balah Facebook keudroe. Teungoh balah IG keudroe. Salah-salah cit teungoh main chip inan keudroe. Ikhém lé geunek droe langsung ki, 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 ki. Teungoh peukhém-peukhém nek, inek ideh Kuala Simpang teungoh. Teungoh main chip nunggu. Ya, tapi na ureueng sab, maka roh-roh nyoe teuk teugeugisa, geugisa bak jrat teungku singoh, meureumpok ngon roh laén nyang na geupeugah meunan teungku. Jadi roh ngon roh nyoe teungku lagèe masa udeb teuh cit. Na tom neudeungoe ceurita ureueng nyang sampai ipeuleumah lumpoe bak ayah yue kueh kubu keunan yue pinah kubu han ék itheun ipeugah na ureueng kubu sampéng parah that keunan. Na tom deungoe ceurita-ceurita nyan kan? Kubu rupanya tiep malam jih susah sabe ipeuleumah lumpoe bak ayah. Rupanya kueh kubu nyan pinah ho laén. Rupanya i sampéng kubu nyan ureueng hana gèt teungku. Rupanya tanyoe udeb lam kubu lagèe tanyoe udeb persis bak rumoh BTN na. Rumoh sibintéh ngon rumoh gob. Meusi ureueng i sampéng rumoh blah ranan teungku igat nyan lah rumoh droe geuh. Tapi sabe-sabe meupaké ngon lakoe geuh. Tanyoe rumoh nyoe hantom tam paké, ék tadeungoe ureueng paké sampéng blah nan. Memang hana meurusan ngon nyang lam rumoh droe geuh, tapi han ék tadeungoe kring lé tiep malam, kring lé pingan, pram lé glah, cring lé, tabuka jeundela lé kon lé bantai u luwa teubiet. Pram lé ka bantai luwa, lé pingan, tring lé puang, pung, kui mak kamu pulan pulé. Nyan ék taduek tanyoe na, nyang keu kan tapeubloe rumoh-rumoh tajak u laén kan. Nah, tanyoe hana tapaké, tapi gob paké sampéng han ék tatheun. Ureueng lam kubu nyan ku. Maka meunyoe na ulama-ulama nyang paih cit ulama-ulama lam kawan kubu ramé-ramé nyang beuna ulama saboh lam kawan. Nya. Ban na ulama rahmat ju gara-gara na ureueng baca Quran lam kubu nyan ureueng-ureueng laén rahmat ju mandum ya meunan. Nyang keujeuet nampak bèk tajampu-jampu kuburan. Meusti na ureueng meu'en chip nya awak bloe buntut nyoe, nyan tapeugah saboh bom awak nyan saboh droe, inan ju meusapat. Teuk Teungku Imum lagèe nyan kan? Ha, ban soe meulinggai tadayang Teungku Imum. Soe meulinggai Teungku Imum? Si pulan meulinggai. Geucek Teungku Imum, na pernah jak seumayang? Oh, jih hantom pernah jak seumayang. Nyoe bèk bak kubu nyoe, kubu jih, awak nyan laén. Keulompok laén. Ya, meunan. Untuk nyang agen-agen chip soe meulinggai Teungku Imum? Ah, lah agen chip. Oh, nyang agen chip nyan bèk tanom linteung, tapeudong ju saboh. Aku huruek bulat ju meunan, tagleng ju meunan. Bèk gabuek dah. Tanyong lé ureueng peue jeuet laén kuburan nyang saboh, nyang bos. Tu nyang sampéng nyan, nyang agen-agen sabu-sabu lom tapeudok, tapulai nan, tiep uroe tasiram-siram kadang timoh tu. Ai tapike lé, hana teu'ong peugah pilih ni. Nah, mantong nyang gèt-gèt na seumayang, na suboh-suboh, na deuh gèt nyan Isya pih na bak majeulis taklim, nyan baru keudeh teumpat keudeh. Nyang ideh bak simpang peuet jih, ramé ureueng dong-dong, lewat lé ureueng malém. "Iza marra muta'allim ala qaryah yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat ureueng beuet lam saboh gampông, yarfa'ullahul adzaba. Nyan lewat mantong, nyan ureueng udeb. Nyan lewat, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah adeueb lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah adeueb. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureueng beuet. Peue lom meunyoe na ureueng beuet hinan tateumiyueb? Kok mantong? Ilong meusi meulinggai ku malam nyoe, meusi malam nyoe meulinggai. Hana meusi-meusi Teungku, beumeulinggai ju, jeuet cit. Meusi meulinggai nyoe meusi sabab kadang hai tem meulinggai. Meunyoe meulinggai lôn malam nyoe di Sungai Paoh, meunyoe jeuet kubu lôn keunan lam dayah Darul Huda, bèk neupuwoe manyèt lôn, neupeugah mantong gampông, Teungku Wahid ka meulinggai. Hana payah puwoe ureueng, manyèt-manyèt bèk puwoe. Meunyoe moto, moto neupuwoe siat Pak Geuchik beuh, meunyoe jih moto neupuwoe, lôn bèk neupuwoe. Lôn hinan neuseumiyueb, meunyoe jeuet seumiyueb, seumiyueb lam dayah hinan. Dayah Darul Huda, sampéng Abi hinan, Abi Usman Basyah, gurèe lôn. Ha, tapi meunyoe jeuet seumiyueb inan, meunyoe han jeuet seumiyueb inan, kèe neupuwoe. Nyoe jak seumiyueb-seumiyueb inan Sungai Paoh, inan tapa-tapa ngon awaknyan bèk kèe, gampông droe, kutong ngon meuseujid. Sebab uroe nyoe kuburan paih sampéng meuseujid, meuseujid ubé raya lôn beugöt paih sampéng kuburan. Gèt inan kèe daripada inoe, hai ku. Pi meunyoe jeuet seumiyueb lam dayah jeuet. Keupeue Teungku? Ya, ilôn meunoe akai ku. Sebab tanyoe hebat tanyoe Teungku kon ngon hebat droe teuh, ngon hebat gob. Hana patéh. Beuhe geutanyoe kon ngon beuhe droe teuh, beuhe gob. Meusti lakèe meu'ah contoh, na Kapolsek, na kawan, na Kapolsek. Na kan? Meusti na anggota Kapolsek, anggota Kapolsek. Nyan beuhe anggota Kapolsek kon ngon beuhe droe, karena na Kapolsek. Nah, maka watèe meurumpok komandan, "Siap dan, siap dan, siap dan," dumpeue siap dan iji yö keu komandan. Di Kapolsek yö keu Kapolres, Teungku, Kapolres. Beuhe kon beuhe ngon gob nyoe. I Kapolres karena na Kapolda lom utoh ateueh. Tanyoe beuhe ngon gob, Teungku. Aci neu contoh, tanyoe meusti gèt ngon Kapolda, beugèt ngon Kapolda, Teungku, beuakrab ngon Kapolda. Oh, nyang tajak ngon Kapolda, bila peureulèe meusti lagèe supir Kapolda kan. Nyan hana musti jitamong polisi, supir biasa, tapi supir Kapolda. Teunijak ngon Kapolda beuseuring ju, sira api beurangkat, truap, foto ju tiga, tuléh nan. OTW dengan Kapolda, ya, ke Medan kita hari ini. Suap ngon Kapolda. Nyan supir Kapolda leubeh beuhe jih ngon Kapolsek. Ijeuet that Kapolsek. Nyan supir ngon, padahai hana teupeue pi. Tapi Kapolsek jeuet that. Ui, ba moto Kapolda, Kapolda hana dalam, moto sagai ba. Ijak seutop lé Kapolsek. Ibuka kaca, ideuh Kapolsek. "Tembak mati kau ni!" Ilakèe timbak Kapolsek, padahai meubeudé tan jih, supir. I Kapolsek, siap! Wuh, lewat. Ha, nyoe rupanya meunan. Ilôn malam jih tiga, lôn dakwah di Medan. Di Stabat, Stabat. Dakwah uroe nyan putar acara ka tuwoe lôn. Aléh mulod uroe nyan, lôn woe teuk teungoh malam. Watèe woe trok daerah Stabat keunoe, ku daerah puta nyan, daerah marinir-marinir Stabat. Ah, ka trok keunoe, meusweeping teuk. Watèe sweeping, keubeutulan malam nyan na Teungku Akhi. Teungku Akhi nyoe, Teungku Akhi, aneuk ayah Wan kan? Jak Teungku Akhi, Teungku Akhi likot, hana pakèk sabuk Teungku Akhi. Ah, Teungku Akhi teungeut geuh hana pakèk sabuk, teungoh peugah-peugah haba, lôn pura-pura teungeut geuh. Na aneuk miet saboh aneuk geuh nyan, aneuk miet bak dayah lom, awak Medan nyan. Jih pih hana pakèk sabuk teungeut. Iseutop teuk lôn lé polisi, ujong-ujong ilakèe pèng 250 ribèe. Alasan nggak pakèk sabuk. Watèe treun jak teuk bak pos nyan, i Teungku Akhi geupeugah meunoe, "Aduh, Pak, tadi saya salah, memang salah saya, saya sakét perut." Peue sakét perut geuh nyan hana pakèk sabuk. Ah. Rupanya teungoh-teungoh ipereksa kamoe, meuroh teuk iseutop moto lé moto Kapolda tu. Kapolda jitreun sidroe ureueng ubé raya ilôn langsong polisi nyan teungoh ipereksa-pereksa ujong awaknyan pèng 250 ilakèe. Rupanya teungoh ipereksa-pereksa lôn nyang teungoh ipereksa, baru lôn neuk duek ngon Teungku Akhi, lewat awak Kapolda jitreun ureueng ubé raya ipakèk bajèe jaket, itamong meujidot teuk polisi mandum inan. Jidot polisi jikheun, "Mok, mok bila aku kau tilang. Tendang kau, kurang ajar kau." Idot, i polisi nyan beudé ilôn kupike jadeh, pake meunyoe pake kah, hana kutoh jak langsong. Nyoe kisah nyata, beutôi nyoe bak Teungku Akhi. Ha, nyoe geuh nyan hana kan tantang tuléh lôn, tanyong bak geuh nyan nyoe cerita. Rupanya watèe idot, "Mok bila aku kau tilang. Lepaskan semua itu lah." Mandum nyang ka ijok-jok kartu lôn dapat beurangkat-beurangkat, hana jadeh lé kamoe. Nah, rupanya gara-gara jih, apa jih sagai. Itanyong lom bak kamoe, "Bapak, rombongan?" "Nggak tahu kami." "Beurangkat aja, Pak, beurangkat aja." Rupanya gara-gara jih roh moto Kapolda, rupanya awak Kapolda sang roh itilang hana ituri, kamoe-kamoe lheueh nyan, rupanya hebat tanyoe Teungku karena hebat gob. Malém geutanyoe Teungku karena na gurèe, mulia geutanyoe karena na gurèe, hormat geutanyoe karena na gob laén lom rupanya. Ya, meunan. Contoh. Contoh nyang paleng tok. Hai. Saidina Ali Teungku. Saidina Ali kan meulintèe Nabi kan? Oh, sahabat Nabi. Saidina Ali sahabat Nabi Teungku, kan? Ah, Saidina Ali. Rupanya di masa Saidina Ali nyoe kan na Saidina Umar sidroe teuk, oh, Saidina Umar. Jadi Umar, Ali, nyoe sampai ureuëng nyoe kan na geular droe maséng-maséng, na nyang geular rimueng Allah bahasa nyoe. Saidina Ali itu memang lagée rimueng Allah kan. Saidina Umar, beuhe ureuëng nyoe laén-laén teungku. Beuhe ureuëng nyoe. Jadi Saidina Ali nyoe cukup malém ureuëng. Saidina Umar kan carông cit teungku. Saidina Ali cukup kha teungku. Umar pih cukup kha. Cuman beda sagai. Meunyoe bahasa nyoe meunoe contoh. Di Saidina Ali meusi meunoe teungku, Saidina Ali. Nyoe contoh, meusi udeb Saidina Ali jinoe teungku, ban geudeungoe Sungai Paoh Simpang Peuet nyan na ureuëng meu'en chip lam keudè, meusi teungku. Geubeudôh Saidina Ali geujak aju soe meu'en chip, geucok aju meu'en chip, pam, geupéh inan nyoe pasal nyoe geutumbok meja sigoe. Nyoe tingkat Saidina Ali. Tapi meunyoe Saidina Umar beda lom teungku. Ya, meunyoe taneuk peugah beda meunoe. Saidina Umar kha lom. Kon tingkat geupoh ureuëng teungku, geuplè minyeuk teukeudè lom sigoe teuk. Ya, meunan. Jadi kha, dumna kha Saidina Umar nyan. Aci neukalon. Ureuëng nyang tanom aneuëk geu udeb-udeb kon Saidina Umar yoh geulam tamong Islam kan? Ya kan? Beuhe that. Beuhe that Umar. Aneuëk geucukôp tari geu, geukueh uruek, geupeulop aneuëk geu lam uruek, geutanom aju. Iklik aneuëk meukri-kri teungku. Ayah, ayah, hana ayah, ayah, geusop, geutanom aju. Nyan ban kha Saidina Umar geu. Sampai Nabi geumeudoa na dua boh Umar watée nyan. Na Umar bin Khattab saboh teuk, bék salah lôn tuan, lé Abu Jahal saboh teuk. Abu Jahal si Umar geumeudoa, "Ya Allah Tuhanku, di antara Umar nyan, boh Umar nyang kha-kha nyan, neubi salah saboh Umar nyan beu tamong lam Islam." Geutueng doa Nabi teungku nyang keu Umar bin Khattab, geutueng lé Allah. Maka Umar bin Khattab tamong dalam Islam. Beuhe that Umar. Rupanya Ali pih beuhe. Maka Saidina Ali bak saboh watée teungku geumeudoa bak Allah. Ya Allah, ureuëng nyoe kan kasyaf teungku. Sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Kasyaf nyoe artinya deuh geukalon nyang akan teujadi, puta nyang akan teujadi geuteupeue. Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," kheun Saidina Ali. Geumeudoa, "Ya Allah, meunyoe awai meuninggai Umar dari lôn, meusti awai Umar meuninggai, neubi ya Allah Tuhanku beudeuh lôn kalon Umar lam kubu, ya Allah. Beudeuh lôn kalon Umar lam kubu." Pakon geumeulakée doa beudeuh geukalon Umar lam kubu? Teuingat Saidina Ali lam até keucil geuh. I donya Umar nyoe beuhe that. Watée meurumpok Mungkar Nangkir lam kubu, ék na beuhe Umar. Teuingat Saidina Ali, ék geujeuet seuôt lagée i donya nyoe, kram-krum meunan. Teuingat geuh. Maka geumeudoa bak Allah, "Meunyoe awai Umar meuninggai, ya Allah, beu lôn teumeung kalon lam kubu Umar." Rupanya biet-biet meuninggai Umar. Nan teupat kubu Saidina Umar. I sampéng Nabi di Madinah kan sapat ngon kubu ngon Nabi. Watée meuninggai Saidina Umar teungku, trok malaikat Mungkar dan Nangkir. Ubena manusia dalam donya nyoe mandum trok Mungkar Nangkir, keucuali nyang hana trok tok sidroe teungku, nyang hana geujak Mungkar Nangkir. Nan tu soe? Nabi Muhammad hana trok Mungkar Nangkir. Sebab tugaih Mungkar Nangkir kan teumanyong, "Man rabbuka?" Mungkar kan? Nangkir peue tugaih? Seumupoh, meunyoe hanjeuet geujaweueb kan geupoh lé Nangkir. Meunyoe bak Nabi Muhammad geujak Mungkar Nangkir, ci neuseumiké peue ta geutanyong. Ka jeuet bak geutanyong phon, "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Geutôi Nabi Muhammad, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." Ka jeuet. Nyang keudua kiban geutanyong? Ha? "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Bak Nabi Muhammad geutanyong. Tanyong lé Mungkar, "Soe nabi keuh?" Heh, geukhém Nabi Muhammad, "Hana kateusoe lôn kah?" Ha? Ho geujak Mungkar? Tinggai silop payah plueng. Peue katanyong Meukah pih jeuet bak lôn, geutôi Nabi. Meunan mantong sikrek meusti geujaweueb, "Wa man nabiyuka?" Kah bak lôn jeuet, geutôi. Ho keuneuk jak Mungkar? Nyang geujak hana geujak, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar, malaikat geutanyong, "Man rabbuka?" Geutanyong bak Saidina Umar. Deuh geukalon lé Saidina Ali i donya, i donya, gobnyan i donya, tapi deuh geukalon lam kubu. Geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Geuteuôt lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan watée geutanyong soe nabi teungku, meubruh geubeudôh Saidina Umar lam kubu. Meugeudhôt malaikat. Geudhôt malaikat teungku. Dak basa geutanyong meunoe kheun. Nyan katanyong bak lôn. Soe nabi? Lôn kubu-kubu kui sampéng Nabi. Lôn ureuëng jak sajan Nabi. Watée prang lôn dikeue, hanjeuet ro darah Nabi. Sineuk bulée Nabi teubeuet nyawöng kui lôn. Mantong katanyong soe nabi? Meutreb malaikat Mungkar. Teuingat malaikat Mungkar, ubena manusia geutanyoe golom na keujadian lagée nyoe. Jak lapor bak Allah, "Ya Allah, puta ya Allah, keunong prank droe ku uroe nyoe." Pakon? Gawat that ya Allah. Ubena manusia meujuta meutriliun manusia kutanyong, kalon peureunah beungéh keu lôn, idhôt lôn ya Allah, maté ku. Puta idhôt, watée kutanyong soe nabi, tanyong macam-macam ipeugah ya idhôt yo. Soe katanyong meunyoe basa nyoe? Umar, Umar dah, Umar bin Khattab. Adak basa nyoe geukheun lé Allah kafé, keunan ka ho laén kajak keudeh katanyong. Bék katanyong lé nyan. Ha, itu kelebihan ureuëng nyang di sampéng Nabi. Pakon beuho Umar geujeuet dhôt malaikat? Karena gobnyan sajan Nabi, ku sahabat Nabi lah. Saidina Umar. Ya, ni kala. Maka karena gobnyan sahabat Nabi, kubu sampéng Nabi, geujeuet dhôt Nabi. Ilong pakon meuninggai ilong, nyoe meuninggai Sungai Poh, luyue tanom lam Darul Huda sampéng Abi, ilong nyan rencana. Teukeudeh, "Man rabbuka?" "Abi, abi, abi, abi." Nya, ilong nyan. Nanti makam nyoe tanom inan jeuet lom, nyoe tanom inan laén thok nyang mang tanyong inan bak kubu nyan ro ku. "Man rabbuka?" Ho ku. Kutanyong nyan, nyan ro kutunyok meuteuntèe nyan cak gen tabu-tabu geuthôi malaikat nyan ka hék kupoh jih nyoe rencana keuneuk poh ka. Ho kujak keh? Bukai lé. Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan, neukalon teuk na arwah-arwah teungku geuwoe watée malam Jumat geudong bak babah pintoe. Jadi arwah nyan teuk kan, watée meusi malam Jumat, uroe Jumat ku geugisa lom. Geugisa lom keudeh bak kubu. Nyan meureumpok ngon arwah-arwah laén. Teumanyong lé arwah laén, manggeusab, basa tanyoe bunoe le tijik-tijik lah kan. Ya, lagée ureuëng woe mulod. Geutanyong, "Oma na? Le bahan, eh? Le tijik-tijik, eh?" Geuseuôt lé ureuëng nyang arwah nyoe, nyoe Yasin, dak istilah nyoe, nyoe bahasa istilah kan? Atai jok lé aneuëk nyoe Yasin, tai baca beuklam. Nyoe aneuëk woe Samalanga. Nyoe surat Ar-Rahman, atai woe Lhok Nibong. Nyoe surat Waqiah, ata bak Abu Paya Pasi. Ibeuet bak Abu Paya Pasi. Atai kirém lé aneuëk. Nyoe punjot ubeuet that geuh saboh. Qul huwallahu ahad 11 goe, ata bak inong awai. Kai meukawen laén keuh? Man beuklam Jumat na ibaca kulhu 11 goe. Init pahala keu lôn teuingat, rupanya na pernah kubloe rok dalam i jameun. Hai ureuëng bloe bajée kutang i jameun, ya kan? Nyang keujeuet tanyoe lakoe beugét-gét akai, teuh maté meudoa lé peurumoh, peurumoh gét akai. Ha, teuma meunyoe peurumoh teuh hana gét akai, tanyoe hana gét akai, peue aneh keu itu meunak tabi-tabi. Meupeutang meurumpok. Jadi nyang geukheun nyoe 11 goe kulhu dari peurumoh awai. Oh, mantap, droeneuh. Jadi na arwah laén ku teuguwoe krot muka, tanyong lé arwah nyoe, man peujeuet meunan krot that muka. Hana sapeue na, lheueh kuwoe beuklam keunan di rumoh kudong bak babah pintoe, layu mugreb kudong sapu tanah, lam rumoh ban saboh rumoh, lalée keudroe. Ideh meu'en chip, ideh sagoe jih lalée ngon Facebook, ideh lalée ngon Instagram, apik saboh-saboh sapo, trok bak lam ubeut, lalée ngon YouTube. Akhirnya i peurumoh ku lalée ngon filem India nonton keudroe. Sinetron. Meunyoe peujeuet teulat that neugisa droeneuh, ka hana peue kugisa, dak kugisa awai pih hana sapeue na, kunonton kèe-kèe aju saboh pucôk. Nyang habéh gura na arwah ya, hai nyoe tabayang-bayang ilée kon pasti dah, bèk teuk tantang nyang gak pasti nak tanyong bak Abati Syekh Muhajir geuteunak kèe-kèe nyan teuk. Ka meunoe hai bayangan tanyoe, hai ka meunurot kiriman, kan? Meunurot kiriman. Itanyoe aneuk teuh ureueng kaya i Jakarta ikirém, watèe uroe raya bajèe barô, ka meunurot nyan ikirém, ikirém kueh mangat-mangat. Ma aneuk teuh kan ureueng gasien, keupeue ikirém? Boh amplam putéh, boh tutui lam kado, ya. Ya kan? Lagèe ureueng jak bak undangan, ureueng meukawen, tapeukawen aneuk, ban taundang, ban jak wali kota, teuntèe ya leumu upa kado bena raya, ban tabuka dalam AC dalam, kompor gas dalam, siap tabuka saboh teuk dari anggota dewan, supri, ya kan, supri patai kheun black cover, ya kan. Ban meugeujak ureueng gasien, kado rayeuk, ban taeu dalam kon glok rah jarong ku. Ban taeu cumèh lé sampéng, rupanya ka hék geupakèk keudroe geujok keudéh. Meunurot nyan ku, ban keuneuk jok beuleubeh igeut nyan pih hana, ya kan? Geu-eu geurah-rah jaroe na lhèe boh geukheun ka pasoe lam kado keudéh saboh. Hana mangat ka tajak bak jih hana taba sapeue, pasoe nyan saboh. Geukheun lé mak, bantai bèk-bèk phong that bèk ka. Meunurot nyan, itanyoe aneuk teuh ka meunurot nyan jih ku. Aneuk teuh tajok u laôt aneuk, eungkôt ikirém ku, ya kan? Tajak aneuk tanyoe inan na ibuka neuheun ku ikirém udeueng. Aneuk tanyoe imeukat boh kayèe, boh kayèe ipuwoe, boh saôh. Meunyoe na imeukat méuh Teungku sigoe-goe ka ipuwoe méuh, imeukat HP, ipuwoe HP. Kan meunurot nyan, meunan cit arwah Teungku. Nyang woe na Qul Huwallahu Ahad, na Samadiyah, na doa macam-macam. Na arwah teugoe Teungku meuapi-api. Sab lé keudeh sagoe jih sigoe ngieng lé keunoe lagèe hoyong, keumudian meutarek lé geujak lé ukeue meutarek likot teueng lé arwah laén pakon. Peue pakon ma ikei kuwoe rumoh nami piep sabu-sabu ipiep piep keu kèe nyoe ikei dem. Kèe-kèe raan meuho kuburan lé nyoe. Meunurot ikirém lé aneuk. Nyang keujeuet nyoe keu tugaih geutanyoe ureueng chik tajok aneuk bak peundidikan supaya teumaté meunurot nyang ikirém. Hana gèt aneuk teuka keu hana gèt ikirém. Imupakè aneuk meunurot nyang ikirém. Imupat aneuk meunurot nyang ikirém. Ha, meunyoe aneuk dalam agama, teuntèe agama, imudoa sabe nyang ikirém. Maka hadirin yang berbahagia, arwah mantong geuwoe u rumoh, tanyoe pih tajak bak kubu, maka geuboh nan saweue maweue silaturahmi. Maka hadirin yang berbahagia, alhamdulillah, malam nyoe peugöt acara halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tacerita panyang tentang halal bihalal menyangkut manusia ngon manusia. Geutanyoe geupeugah lé Allah Taala Teungku, "Hablum minallah wa hablum minan nas." Dua boh sagai hubungan tanyoe udép lam donya nyoe. Nyoe. Jadi Allah Taala geupeugah tanyoe lam donya, yang pertama hubungan geutanyoe ngon Allah, yang kedua hubungan geutanyoe ngon manusia. Aci neupeurati ureueng lam gampông nyoe beuh neupeurati. Tapi bèk neupeugah-peugah keu gob, neupeurati mantong. Teuk meunyoe rhot keu droeneuh, ka keubati droeneuh. Ci neupeurati meunoe nyoe neuh. Ureueng nyang peurtama meunyoe toe ngon Allah, na ureueng toe ngon Allah, jaoh ngon manusia, nyoe gèt cit ureueng nyan. Meusi ka na ureueng model jameun ku geujak uzlah, nan tu'oh uzlah, mengasingkan diri daripada manusia. Geutinggalkan gampông, geutinggalkan ureueng ramé-ramé, geujak duek lam glé keudroe geujak ibadat. Geujak ibadat, nyan ureueng nyan seunang cit toe ngon Allah. Toe ngon Allah. Malah kadang-kadang nyoe keuh nyang geujanji lé Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureueng nyang takwa kepada Allah nyoe yaj'al lahu makhraja, geupeugöt jalan keuluar lé Allah, "wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," malah rezeki hana taduga-duga trok keu ureueng nyan. Gobnyan lam glé tapi na peue sabe geupajoh. Man neutanyong na ureueng mantong lagèe nyan? Langka, tapi na ureueng di Aceh. Na sidroe ureueng daerah Idi geuceurita bak lôn, teumasok keuluwarga ngon lôn, hana mungken geupeungeut lôn. Uroe nyan na peureunah jak sigoe awaknyan peureté bupati-bupati, keunan jak-jak ék Honda nyan, Honda rayeuk nyan jak lauteun nyan peue tai kheun. Lagèe camping-camping nyan keunan, ureueng nyang, ureueng kaya-kaya ladôm pulop-pulop lam lhok, lam uteun keunan. Nyoe jak teungoh Honda. Rupanya geupeugah lé gobnyan Teungku, di ateueh peunaron keudeh, u ateueh peureulak sang. Payah keubah Honda jak ngon tapak sang meusiuroe lom payah tajak. Bak teungoh glé nyan na ie mancur Teungku, peue tai kheun ie terjun, ie terjun. Rupanya watèe jak keunan siuroe ngon tapak payah tajak. Rupanya na ie terjun lam uteun nyan, nyang gura na rumoh saboh keuluwarga hinan tinggai. Ureueng nyan cukôp trép ka, hana geuteubiet-teubiet keunoe, hinan lam uteun nyan tinggai. Geupeugöt balè-balè. Watèe awaknyan ini jak manoe-manoe keunan geuamanah sagai. Bèk meulhon-meulhon hinoe. Meunyoe manoe-manoe mantong, bèk peuria-ria hinoe. Meunyoe keuneuk seumayang nyoe pat teumpat seumayang. Lam uteun tinggai geuh ureueng nyan. Nyan. Ie ateueh peureulak. Nyoe meunyoe tanyong bak lôn hana lôn dupat cit, ureueng nyan ceurita bak lôn. Berarti na ureueng mantong lagèe nyan, menjauhkan diri daripada manusia, uzlah. Nyoe keujeuet para aulia-aulia Allah sampai geujak lôb lam guha keunan. Karena na keujadian bak Nabi tanyoe kan watèe geujak lôb lam guha. Geujak duek lam guha Nabi kan. Menjauhkan diri daripada manusia. Sampai itreun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Lam guha Sur Nabi. Meunyoe meunan Teungku tapeujauh droe. Toe ngon Allah, jauh ngon manusia. Ureueng nyan mantong gèt. Na ureueng Teungku ngon Allah jauh, ngon manusia toe. I Sungai Paoh na meunyoe model nyan. Ngon manusia cukôp toe. Gobnyan 24 jeuem bak keudè meunan. Teuma gobnyan ngon Tuhan sagai jauh. Asai ka ibang meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meubroh keupada geujak woe ju, kukang meuseujid geujak woe. Abéh seumayang trok lom nyang bak keudè. Sabe-sabe nan bak keudè. Meunyoe istilah bahasa Aceh, kambing keudai. Hai kambing keudè. 24 jeuem na bak keudè. Nyang gobnyan adak hana péng, raseuki mudah. Pakon ngon manusia toe. Keudroe geuglang. Geuduek na bak keudè keudroe. Sab, geuduek bak keudè, tamong lé gob. Kiban, peue neujép ie? Jép cit thot. Aboh teh saboh, sab, jok teh. Nyang abéh teh nyang ka duek peugah haba ka teungoh malai tamong lé ureueng laén. Peue neujép ie? Hana peue bak lheueh bunoe. Kam nyoe neujép meulakèe. Kupi saboh thot. Bunoe sang-sang kon ie. Kupi lam pokok jih gobnyan siuroe meulimong boh glah na peue keujeuet gob bayeue. Ipeutaba lé ureueng laén neujép ie. Bak lheueh tanyoe, empat mata, rukok ka bi tibak. Rukok. Siat rukok, rukok, rukok. Siat lé deh, siat muda cukéh lé ngon tokok bak, tokok bak, tokok bak, tapi tokok bak. Nyan meunan. Rupanya Teungku gobnyan toe ngon manusia, ngon Allah jauh, tapi mantong gét. Tapi ci neupeurati lam gampông, na ureuëng lam gampông tanyoe, na, Teungku sang lôn tuan rasa na. Na ureuëng ngon Allah jauh. Meuseujid hantom geujak, meurunoe hantom geujak, samadiyah hantom geujak, ngon manusia pih jauh. Meukeudè hantom geujak, ngon ureuëng hana. Buet geujak-jak u krueng droe geuh. I gobnyan malam geuwoe di krueng poh 9 malam barô troh rumoh, geubeurangkat galom suboh ka gadôh gobnyan. Nyang ureuëng nyan kon kok susah udeb. Na jalu-jalu ka boco han ék tempé geuh. Meunan peue? Pakon dua-dua jauh, ngon Allah jauh, ngon manusia jauh. Nyang keujeuet Allah Taala geupeugét meunoe tanyoe. Allah geupeurunoe cara tanyoe. Geupeugét Nabi Isa, lahé Nabi Isa, na mak hana yah, ya. Na mak hana yah, na aneh. Pane aneh Teungku mak geuh na ayah hana sagai. Peue aneh mi Sungai Paoh na keujadian. Mak i mantong yah, ya, aleh pat konek ata simalam nyan. Buka, nyan hana aneh. Pakon na manusia nyang leubeh aneh. Soe manusia nyang paleng aneh? Nabi Allah Adam. Mak hana, yah hana, kok bisa lahé? Nyan kan aneh nyan lom. Mak hana, yah hana, tapi lahé. Artinya Nabi Muhammad na mak, na yah geupeulahé lé Allah. Berarti na lhée macam. Na nyang na mak hana yah, Nabi Isa lahé. Na mak na yah, Nabi Muhammad lahé. Hana mak hana yah, lahé Nabi Adam. Artinya Allah mampu dalam segala cara. Meusi geupeugét tanyoe manusia lé Allah lagée Nabi Adam ju pakon? Peue han jeuet meu Nabi Adam pih jeuet. Hana mak hana yah geupeulahé ju, wéh tanyoe malam nyoe hana payah mak-mak, hana payah yah, nyang bak neuduek-duek meusadeue bak binéh bintéh, pruek ka lahé aneuk miet dua boh. Oh, keumbu. Bak neumeusadeue bak bintéh pageue nyan. Oh, preh ka lahé aneuk miet lom. Oh, lahé lom. Hana payah. Tapi hék teungoh. Hana meusoe tanggong jaweueb, hana itoh toh yah, hana itoh iseuôt toh yah, hana meuhôi woe jih. Nyan, kalon geupeugét Tuhan. Artinya, tapi Allah mampu demikian. Maka geupeugét di tanyoe manusia rupanya beumenyangkot ngon manusia geupeugét. Nyoe keuh hablum minan nas. Lahé manusia bak ureueng inong, tapi ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk, Teungku. Ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana ureueng agam, hana lakoe geuh. Maka sidroe ureueng inong meuhajat beuna lakoe ngat lahé aneuk. Man pakon lahé hana lakoe? Karena hana lakoe droe geupakèk lakoe gob, nyan sagai. Tapi beuneuteupeu nyan na lakoe gob. Man kon lakoe asli bahasanya, lakoe ata konek simalam. Ata koneksi nyan dudoe putôh ju koneksi, habéh pakèk that. Ka? Meunyoe meunan sidroe ureueng inong beuna ureueng agam, sidroe ureueng agam beuna ureueng inong lheueh ka meukawen dua beuna aneuk. Watèe ka na aneuk, aneuk tanyoe meuhajat keu manusia, peureulèe beuna aneuk. Maka nyang hana aneuk kok susah. Kok susah. Na ureueng Sungai Paoh lakèe meu'ah, kok ka 10 thon meukawen hana aneuk, kok susah. Rumoh ubé raya aneuk hana. Rumoh ubé raya, na rumoh geuh dua tingkat, aneuk meusaboh hana. Na ureueng cukôp gasien di Sungai Paoh, rumoh geutok saboh kama, aneuk miet han lheueh lé kama. Payah geuteubiet droe geuh u luwa. Hana pat pasoe aneuk miet malam, uku nyoe ka peunoh, payah jak jok bak dayah ladôm. Jok bak dayah, nyang hana jok bak dayah ka teubiet jok keuneuk ka éh bak barangkang neuheun, hana pat éh neuh rumoh. Nyoe na becak, yah sampoe le lam becak teungoh, hana teungoh rumoh, geuh hana pat éh. Aneuk miet karu that. Ha, rumoh beuteuet ku, ha, neukalon. Rupanya na ureueng nyang ubé raya rumoh hana aneuk, maka meuhajat beuna aneuk. Watèe ka na aneuk saboh teungku peureulèe beuna dua, watèe ka na agam beuna inong, ya. Ha, watèe ka na aneuk malah kôb ramé ka aneuk. Aneuk ka 10, aneuk ka lapan, ka tujoh. Han sép ngon aneuk droeneuh, aneuk tanda tanyoe meuhajat keupada manusia. Maka watèe ka na aneuk tanyoe, peureulèe ka aneuk gob. Nyang keujeuet aneuk tanyoe ka ngon aneuk gob tapeukawen. Na ureueng peukawen aneuk droe ngon aneuk droe. Na nyang geukheun hai aneuk meutuwah, hai kah lé nyang agam, nyoe ka meukawen ngon kak ka ju keudeh bèk jauh-jauh that. Geukheun bak kak, ka meukawen ngon adoe ka ju, ilong pih hana kupike lé, aneuk meutuwah ka keu jeulamé, meunyoe dua ka hana payah pakèk jeulamé, hana. Pasti ngon aneuk gob tapeukawen, beugasien jeuet tanyoe, meuhajat lom keu aneuk gob. Aneuk tanyoe agam, tayue cok aneuk gob lé inong tayue puwoe rumoh tanyoe, padahai rumoh droe teumeulot han lé. Nya kan? Adak pih talieng teureupai-teureupai kadang tapeugah kama laén. Malah alhamdulillah tanyoe meunoe teuh na partai-partai teugoe-goe kan. Sab lé pemilu, alhamdulillah ya Allah. Tanyoe hana pike keumeunang geutanyoe, peunteng nyan spanduk nyan ibi geutanyoe ka abéh. Bah peugah ka jeuet kut, awai tanyoe kut suang, tanyoe padahai jumoh jih meutae hai lé, tapi tacok nyan peugah nyang keu kama tanyoe, ka jeuet keu bintéh kama. Man lhèe ôn nyang baliho raya-raya teungku ka sép saboh kama tanyoe. Taputa ju nyan ka jeuet keu ngon teuleueng di dalam lom baliho nyan, ya kan? Malah nyang gamba caleg i wateuh lom tapeuduek taéh malam taeu lakèe meu'ah beuh takah. Tapeugah lom, hana kupiléh keu uroe nyan, teuma alhamdulillah ka katamong lam kama lom. Ya kan? Ha, nah. Aneuk gob tapuwoe rumoh tanyoe. Ban ka tapuwoe aneuk gob rumoh tanyoe, artinya kana ék sép ngon meulintèe nyan. Han, maka beuna cuco. Ya, keu beuna cuco, malah na aneuk tanyoe ka lheueh tameukawen, tapeukawen 5 thon ka, sampoe sidroe ureueng inong uroe jih engku ka tuha geuh. Watèe geuék lôn ék moto mantong, ék moto sewa nyan, lôn duek sampéng gobnyan. Geutunyok gobnyan meulintèe lôn engku geupeugah. Kok trép kan engku na ka 10 thon hana cuco lôn, lôn engku kok bangai geupeugah, bangai geuh cuco. Di meulintèe geutinggi-tinggi meunan eu teuh lôn. Bak geukheun bangai, hana cuco bangai, tantang peugah cuco lagèe peugah timphan ipèk-pèk meunan. Allah ya Rabbi. Lagèe pura-pura dakwah Meulayu. Nak woe lagèe ni. Hana teupeue judul dakwah ka keu nyan ju. Ka? Hana. Watèe kana cuco, cuco nyan dudoe peureulèe peukawen lom. Ka peureulèe peukawen cu, ka aneuk gob lom neukalon cuco gob. Alheuh nyan teuh kana cuco beuna putai keu lheueh cuco peue lom cah munyah teuh. Ucot keudeh trok bak ateueh cai keudeh. Cot tanyoe pih peureulèe cot gob lom. Nyan artinya geutanyoe selalu berhajat kepada manusia dalam hubungan udép teuh. Dalam ibadat juga ada hubungan kita dengan manusia. Toh contoh ibadat tanyoe berhubungan dengan manusia. Ci neu ureueng dong geuseumayang sidroe di rumoh. Geubaca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Segala puja meuwoe keu Droeneuh ya Allah, bahasa Aceh. Segala puji ya Allah kembali kepada-Mu. Artinya, kita dalam konteks memuji Allah. Artinya, tanyoe teungoh tapuja Allah, itu hubungan kita hablum minallah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Geutanyoe mantong tapuja Allah. Artinya kita masih berhubungan dengan Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Malik, ya Allah, Engkau raja di hari kiamat nanti, ya Allah. Maliki yaumiddin. Mantong geutanyoe dalam konteks memuji Allah, tapuja Allah. Mantong hubungan geutanyoe dengan Maliki yaumiddin. Ci neukalon hubungan tanyoe ngon manusia pat dalam Fatihah. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Akan Engkau, ya Allah, na'budu, kami sembah, kami. Rupanya makna kami teungku ka kon sidroe teuh. Kami itu bermakna jamak, ramé teuh. Nyang keujeuet bahasa Indonesia yang baik dan benar ka meunoe. Meunyoe sidroe teuh saya ini, saya. Nyan bahasa halôh. Meunyoe bahasa gasa, aku. Aku ini baru saja datang kemari. Ya, aku sidroe teuh, saya. Atau bahasa, meunyoe bahasa peue ikheun, bahasa Sipitueng, ya. Gue. Ha, gue, bahasa gue, meunyoe bahasa Arab, ana, saya, ya kan? Ane, meunyoe bahasa ureueng lawét nyoe kon ane, saya. Saya sidroe teuh. Tapi meunyoe ureueng tajak, teungku pane aku, teukheun pane saya, ka? Kami. Kami ini sangat berharap kepada bapak-bapak semua. Nyan kami nyan kamoe teuh nama anggota mesti lagèe kepolisian, Kapolsek, Kapolsek berapa. Kami dari Kapolsek mengingatkan bapak-bapak ini supaya aman, tentram, menjaga keamanan, supaya kita menjaga cinta damai. Kan kami atas nama kepolisian semua menginginkan kita demikian. Jadi ramé engko. Tapi watèe taseumayang, "Iyyaka na'budu," akan Engkau ya Allah kami sembah, kamoe takheun. Padahai sidroe taseumayang, keupeue takheun kamoe? Adak meudeh bahasa Arab itu ada mufrad, ada tasniyah, ada jamak. Artinya ada kalimat mufrad sendiri, ada tasniyah dua, ada jamak ramé. Pakon han takheun ngon kalimat mufrad? Adak meudeh bèk iyyaka na'budu, na'budu kami, a'budu takheun. Iyyaka a'budu. Akan Engkau ya Allah aku sembah. Wa iyyaka asta'in. Dan akan Engkau ya Allah aku minta tolong. Tapi ternyata sidroe teuh teutap tabaca doa, "Rabbana atina." Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, berikan kepada kami, kami takheun ramé. Adak meudeh sidroe teuh keupeue Rabbana atina, meurabbani atini teuh. Ya, ni menandakan kita punya hubungan dengan manusia. Tanyoe meuhubungan manusia. Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon bercerita tentang hari raya, hari raya. Kita umat Islam ini yang tahu hari raya cuma dua uroe sagai. Uroe raya puasa, nyoe ukeue na uroe raya haji. Apa itu hari raya? Hari raya hari kemenangan. Hari kemenangan. Sebenarnya hari kemenangan umat Islam kon nyan mantong Teungku bak dua boh teumpat nyan. Kita yang hakikatnya punya lima tempat hari raya. Uroe raya yang sebenarnya lima tempat. Bukan uroe raya puasa, uroe raya haji mantong. Tapi meunyoe ta-eu uroe raya puasa, uroe raya haji, uroe nyoe Teungku bukan hari kemenangan, malah hari uroe nyoe hari musibah paling besar hari raya. Ci neu-eu ureuëng uroe nyoe, asai ka uroe raya Teungku, uroe raya keusa, keudua, keulhée di Aceh, hana peue jak binéh laôt, han lom, nyo kan? Tempat-tempat wisata peunoh Teungku, hana peue jak. Uroe nyoe hana ka teupeu-teupeu nan di Kuala Leuge, di Peureulak na tempat wisata. I Peudawa lheueh Pantai Pelangi, i lheueh nyan i Pantai Labu peue ta Pantai Anugerah. Ha? Pantai Ungu? Pantai Ungu uroe jéh di Trienggadeng keudeh na Pantai Manohara, na Pantai Pulau Semadu. Hana ka teupeu-teupeu pantai, i keudeh u Banda Aceh, masya Allah Teungku. Ban tajak Banda Aceh, uroe nyoe hana teubayang lé Banda Aceh. Ka na saboh ipeugét la, man ilôn pakai teupeu Teungku sira lewat. Sabab ilôn ka lôn jak-jak dakwah sabe keudeh. U Meulaboh nyan binéh laôt kiban taeu. Na nyang ipeugét lagée putai di Australia, putai ipeugét di Paris, ipeugét nyan meunan. Nyang saboh ka ipeugét Menara Kembar lagée atai Malaysia. Ukeunan meutamon ureuëng, ya Allah, Teungku, han tajiat-jiat. Blang Geurutée, masya Allah, uroe raya Teungku, u mangkok yo Blang Geurutée. Harab hai tieng Geurutée, peunoh moto, peunoh ureuëng keunan meusapat. Inong agam rata panté, masya Allah. Uroe raya Teungku. Nyan neukalon. Padahai puasa ka lheueh tapeugleh droe, uroe raya ka labo droe keulayi Teungku. Man nyoe uroe keumeunangan nyan? Pane meunangan ka uroe keuhancuran Teungku? Meusapat inong agam lom keunan, masya Allah. Meubuka-buka aurat, meusapat inong, meuselfie-selfie macam. Hana peugah sapeue, masya Allah. Kok gawat ka Aceh nyoe. Barosa Teungku, corona tôb ureuëng macam dum uroe nyoe Teungku, barosa ban-ban di Banda Aceh Teungku, ikirém jih keunan po Wulan Guritno di Jakarta, artis. Beudôh sôk siluweue keutat, weng-weng itangen balap, ineukawai lom Wulan Guritno sôk siluweue keutat, ureuëng laén tadrop. Ureuëng laén i WH han jeuet meunan, tijak artis jeuet kawai lom, masya Allah, naudzubillah. Hana teu'oh lé syariat Islam berlaku, hana teu'oh pike. Peureuté geutanyoe jak bak lampu mirah mumang teuh. Sebenarnya peraturan lampu mirah nyang beutôi kiban, cit tanyong bak pak polisi. Ha? Watée hu lampu mirah nyang beutôi peue ta? Berhenti, nyoe berhenti. Pane nyoe? Teuh tajak ikeue rumoh sakét, berhenti nyang wék uneun, nyang teupat ka lurus jalan terus. Saboh lampu mirah, dua boh peraturan, ha, dua pike. Ladôm belok, belok terus laju nyoe lampu mirah nyang teupat keudeh ka han jeuet, ladôm teupat jeuet, han jeuet belok. Nyang gura watée Pantai Labu, lampu mirah, hom mirah, kuneng, ijo, ureuëng meusak-sak aju na lampu gura. Nyan belok mana doh peraturan. Ini Pak Geuchik bere akhé mati ka pengalaman nyang kali jajak. Tadong lampu mirah ibu khem tu. Lampu mirah tadong, itin likot tin, tin, tin. Neudong lé na buta kan jak aju keudeh ibu. Padahai jih buta lampu mirah tu. Idot tanyoe lom. Aku payah tajak aju aju. Nah, alah hamba ti ilong alah moto nyan tajak, dam tajak moto gerubak, tabeuet ban lampu mirah, tati lam moto taba aju keudeh babah na berlaku. Ilok tukon lagée nyan cit, lampu mirah, lampu mirah keudeh keurong. Hana peunoh. Nah, kala hana tu'oh lé peraturan lebih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hari raya hari ini bukan hari lagi kemenangan, kan kemenangan, tapi hari kehancuran dan kegagalannya. Habéh ibadah tu ubena. Sibuleuen ka lheueh tapuasa, reuloh cit bak beungoh uroe raya takan. Nah. Maka Iblih ka meunan ko. "Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin aidin." Sesungguhnya raja Iblis, bos Iblis ngku, nyan kan menangis setiap pagi hari raya. Ya, fi kulli yaumi aidin. Pada tiap-tiap pagi hari raya, bos Iblis itu semuanya menangis. Hebat that iklik, guji iklik ubé raya. Sehingga musaffatlah, fayajtami'u ahluhu indahu. Berkumpullah anak cucu kerabatnya di sisi bos syaitan. Lalu kerabat-kerabat cuco-cuco jin nyan itanyong bak bos Iblis. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Sayyiduna, wahai pemimpin kami, hai bos kami, kenapa anda menangis? Siapa yang membuat anda bersedih?" "Inna nukassiruhu," nyang geupeugah lam hadis Nabi, "Kami akan menghancurkan mereka," nyang kheun bos aneuk-aneuk buah Iblis. "Kami akan menghancurkan orang-orang yang membuat anda menangis, bos." Ijaweueb lé bos Iblis, "La syai'a. Tidak ada seorang pun yang membuat saya menangis di pagi hari raya." "Kalau tidak ada orang yang membuat anda menangis, kenapa anda menangis?" Apa jawaban bos Iblis? "Walakinnallaha." Akan tetapi Allah Ta'ala, "Qad ghafarta li hadhil ummati fi hadhil yaum." Allah Ta'ala telah mengampunkan seluruh umat Muhammad di pagi hari raya. Inilah yang membuat saya menangis. Di pagi hari raya seluruh umat Muhammad fitrah suci mereka, mandum geupeuamphon desya. Itanyong lé aneuk buah Iblis bak bos, "Bos, umat Muhammad geupeuamphon desya keupeue droeneuh klik?" Jiteuôt lé bos, "Kiban bèk taklik. Watèe meusapat lam nuraka singoh, lôn kah, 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 kah cit peureté droe mandum hana rôh awaknyan." Di neraka pasti kalau umat Muhammad semua diampunkan dosa, tidak ada umat Muhammad di neraka. Nyang keu tanyoe peureté kelompok-kelompok tanyoe saboh partai deh. Ya juga, bos, ya. Jadi bagaimana, bos? Uroe nyoe tugas gata. Nyan. Maka bangkit kalian-kalian semua. Tipu daya umat Muhammad. Beudôh jak peungeut umat Muhammad. Bikin umat Muhammad ini supaya Allah murka kembali kepada umat Muhammad. Ijaweueb lé bos si aneuk-aneuk buah Iblis, "Bos, umat Muhammad hanjeuet tapeungeut, bos. Hanjeuet tapeungeut, bos. Umat Muhammad asai malam uroe raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan, ipeugah, "Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat wa bisyahwat wa bisyurbil khamri." Tugas kalian goda umat Muhammad yang pertama, bisyurbil khamri, minuman arak umat Muhammad, wa bisyahwat, ngon nafsu, peulalé umat Muhammad. Ya. Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat, ngon nyang lezat-lezat. Maka tanyoe malam uroe raya kan kayém lai Iblih nangku. Ci neueu malam uroe raya. Ci neueu contoh nyang paleng toe. Malam nyoe tabeudôh, tateubiet, tajak u kota Langsa, tajak bloe mercon, ék na lom? Ék na ureuëng meukat mercon? Bungong apui na? Han lagot teungku meunyoe kon buleuen puasa. Di ureuëng meukat bungong apui ngon mercon beulam puasa. Pakon? Sabab lam puasa beupeukaru ureuëng seumayang. Igob iseumayang ideh meuseujid teungoh taraweh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Inoe bak teungoh. Cung! Subhanallah. Ciu! Rupanya hana beureutoh. Aléh ka bulut. Tu lé ciu. Beureutoh watèe. Beukaru gob seumayang. Aneuk ci Iblih nangku. Nyang nan tusoe Iblih. Nyang peurtama cit awak meukat. Yo, alah inoe kujok peugah meunyoe kota, cit ka ipoh kèe tu. Nyoe meunyoe na ureuëng beutôi inoe, insya Allah ipoh cit kèe. Di ureuëng meukat mercon kan khusus buleuen puasa, khusus malam uroe raya. Habéh nyan habéh nangku. Nyan tameukat teuh laén item bui peue nyan keu program Yahudi nyan. Ada meudeh di ureuëng meukat nyan, buleuen puasa, Quran geumeukat, tupi geumeukat, boh musabah geumeukat. Nyang jeuet keu ibadat gob lah, bèk meuganggu ibadat gob. Malah nyang amai kupike kèe teungku lom tupi bak ulèe mercon meukat nyang pang. Pam peuduek teungku nyan. Kèe teungku nyan sakét até ku laén ada sakét. Teungku, teungku, buet nyan meukat. Model beubeureutoh lapan gob, beukaru gob. Padahai bak itot-tot nyan mantong hinan ka mubazir jih. Di segi pemerintahan saja sudah dilarang, hai bi nyan. Lam agama cit hana gob nyang buet tot-tot péng. Tiga tot 70 ribèe, dua goe tot 150 ribèe, trok 300 ribèe, habéh seumalam 350 ribèe, tutong jeuet, tapi lam céléng meuseujid 50 ribèe hai deungoe. Trok keunoe ukeue siap trok céléng. Nyi lewat keudeh. Siap, saya trok ikeue gobnyan céléng tapi ya ti. Itanda céléng ma, hantom pernah meusigoe neuculok keunoe. Tapi meunyoe tot mercon jeuet neukalon. Alasan ladôm tanyong bak yah keupeue itot nyan. Aneuk miet nangku, aneuk miet padahai gobnyan tot aneuk miet sampai. Meunyoe nyan aneuk miet teuh gobnyan nonton, saban cit pakon han tatam aneuk teuh, aneuk bèk meunan. Awak Arab teungku ipurno aneuk cara meuseudeukah. Nyan aneuk miet ubeut-ubeut lagèe nyan ka i Arab, Meusti teukeudi meukat han lagot-lagot, icok boh kurma ipasoe lam kotak, ijok-jok bak aneuk, iudong aneuk bak teras keudè. Ijak aneuk idong bak teras keudè, meunoe imat boh kurma, kusai lewat ureueng ijok, ijok, ijok hana itusoe, ijok, ijok meuseudeukah-seudeukah. Aneuk, meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai, awak Arab, ku icok aneuk, teungku, bak kuburan iba. Trok bak kuburan keudeh, teungku, teungoh hiron lé yah, teungoh hiron aneuk nyan. Ijok nyan seukrop bak aneuk, ron aneuk, ron aneuk manyak beu ipeurunoe beungat jeumot. Ya, ngat item jak bak jrat. Tanyoe bak jrat hana tem jak lé. Di Sungai Paoh ramé ureueng jak bak jrat nonton. Ina bak simpang peuet duek-duek ureueng kalon. Tho meuninggai, tho meuninggai. Ha, kabeh na. Teungku imum luwa keunan baca teuleukén na. Ha, kabeh deh. Tijik nyoe deh, beudeh jak woe. Ya, ni kalon. Tubak taron nyan mantong beu-o teuh. Nyoe meunan cit tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh bak keubaikan tapeurunoe nyoe kon, watèe buleuen puasa meureucon meukat, beukaru gob, beukaru gob seumayang. Di sampéng meulasah, na nyang malam uroe nyan, teungku, si malam beungoh, tom, tum, tom, tum, kon teukeubie, ya, ipeulalé, ipeulalé aneuk miet lam ubeut. Alèh nyan ipeulalé mai, malam uroe raya, ci neueu malam uroe raya, nak meudeh malam uroe raya. Seumayang tarawèh di Sungai Paoh, teungku, Sungai Paoh seumayang tarawèh, malam phon ka han lheueh meuseujid kan? Ya kan? Han lheueh meuseujid, malah tanyoe ka plah-plah ka duson-duson nyang meulasah-meulasah, mungken ka peunoh ureueng meulasah malam phon. Malam keudua, malam keulhèe, malam sampai malam terakhir, malam uroe raya, mantong beurtahan ureueng inong, mantong beurtahan dua saf, saboh saf teungoh, nyo kan? Ya kan? Ha, ureueng agam siteungoh saf, sampai malam terakhir. Alheuh nyan malam terakhir, teungku, malam uroe raya, malam final, teungku. Istilah ureueng kuliah, wisuda. Istilah main bola, teungku, malam piala, cok piala. Tapi malam uroe raya, teungku, na ureueng i meuseujid beulagèe malam phon terakhir. Sebab terakhir simalam tu, beulagèe malam phon tarawèh na i meuseujid uroe raya. Pat takeuwab. Ah, na ureueng agam dua droe, teungku. Teungku imum inong ngon aneuk miet, "Allahu Akbar, Allah." Itu oleh aneuk miet lagèe, "La ilah." Itanyoe i rumoh kon ragu teuh, rot tatanyong jadeh uroe raya.